Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугуни» в рамках марафона «Сейф АТР. Голос Крыма» Майя Бута в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Традиционно я предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас журналиста Романа Спиридонова. Прямо из Ньюзрума он готов нам рассказать об основных новостях сегодняшней повестки дня. Ром, приветствую, мы слушаем тебя. Также всех наших телезрителей, которые сейчас собрались центрально, я сейчас вкратце расскажу о тех событиях, о которых мы будем говорить в выпусках новостей за нас. А только они, основных, полная как бы дня, 19 на украинском и 20 на украинском. По конституционности Армянская организация прекращает рассмотрение прикупленного дела против национального лидера крымских татар Джамилева по обвинению в незаконном хранении боеприпасов. Об этом, когда был адвокат Николай Колосов, кроме этого оккупанты обвиняют Джамилева в якобы незаконной попытке попасть в Крым из Херсонской области 3 мая 2014 года. Подробности этого так называемого дела в наших выпусках. Оккупанты 4 года назад остановили следствие по делу о хищении крымско-татарского активиста Эрвина Ибрагимова. Об этом стало известно сегодня во время рассмотрения опубликованного дела против Мустафы Джамилева. Членов Всемирного конгресса крымских татар похитили Эрвина Ибрагимова, похитили 24 мая 2014 года. Неизвестные в форме сотрудников. Ну тогда не буду уходить. Толкали его в микроавтобус возле дома Башштара и везли в неизвестном направлении. И уже через год и 4 месяца оккупанты решили приостановить уголовное дело в связи с невозможностью установить причастных к похищению. Пришло время для эскалации, для деэскалации, прошу прощения. Президент Соединенных Штатов Джо Байден обратился к нации на фоне введенных против России санкций. Глава Белого дома говорил о вмешательстве Москвы в американские выборы и кибератаки, которые устраивали россияне. Он также выразил обеспокоенность милитаризацией оккупированного Крыма и наращиванием военных сил у украинской границы. И призвал Россию воздержаться от агрессии. Президент Байден также подчеркнул, что Вашингтон желает диалога с Москвой, но на агрессию против интересов Америки и ее союзников Америка будет отвечать радикально, заявил Байден. Кроме этого, расскажем о встрече президента Владимира Зеленского со своим французским коллегой Эммануэлем Макроном. Также будем говорить о политических судах против крымских татар в оккупированном Крыму, о незаконном преследовании. И в конце туристическая новость из оккупированного Крыма. Туристическая экзотика по-российски. Так теперь выглядит отдых в оккупированном полуострове. Теперь в Ялте вместо круизных лайнеров боевые корабли. К набережной пришвартовался малый ракетный катер Черноморского флота «Вышний Волочок», вооруженный ракетами «Калибр» и праздничными флажками. Так оккупанты решили отметить День освобождения Ялты от фашистов 16 апреля 1944 года. Вышний Волочок оборудован установкой для пуска 8 крылатых ракет «Оникс» и «Калибр», которые могут поражать наземные цели на расстоянии 1500 километров. Одна из его задач – это слежение за кораблями НАТО в Средиземном море. Для гражданских вместо морских туров теперь экскурсия по военному кораблю. В оккупированном Крыму зафиксировали двукратный рост заболеваемости коронавирусом. Только за прошлые сутки оккупанты зарегистрировали 123 новых случая COVID-19 и 5 человек погибли от этой болезни. При этом оккупационные чиновники не спешат вводить ограничения, чтобы обезопасить людей. Более того, там надеются на массовое пришествие отдыхающих на майские праздники. Ради них в Алуште даже решили ограничить подачу воды для местных жителей. 2 часа утром и 2 часа вечером. И все для того, чтобы вода была постоянно в отелях и санаториях для приезжих отдыхающих. Вот такие новости, о которых мы будем говорить сегодня в наших выпусках. Я напомню, в 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском языках. Гульсум. Спасибо тебе большое. Это был наш журналист Роман Спиридонов с нами на прямой связи. Я продублирую еще раз. Не пропустите вечерние выпуски новостей на украинском и крымско-татарских
языках. Мы работаем сейчас в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8073 419 41 58. Можете присоединяться к нашему эфиру по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Сегодня ваша подписка поможет нам продолжить нашу работу на нашем информационном фронте. Ну и подписывайтесь на YouTube-канал телеканала АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем все наши программы в записи. А я перехожу к обсуждению вышеупомянутых новостей и не только. В ночь на четверг, 15 апреля, катера ФСБ России осуществляли в Азовском море очередную провокацию, попытавшись помешать законным действиям катерной группы военно-морских сил Вооруженных сил Украины, которая находилась на боевом дежурстве. Об этом сообщили в ВМС Украины. Предлагаю послушать их цитату. Незважаючи на провокаційні і цілеспрямовані дії росіян щодо обмеження вільного судноплавства, катерна тактична група ВМС України продовжила виконувати поставлені завдання. Українські моряки й надалі забезпечуватимуть безпеку України з морського напрямку, в тому числі в Азовському морі, керуючись виключно нормами міжнародного морського права. Как стало известно, Россия закрывает Керченский пролив с 24 апреля. Как минимум он будет закрыт до осени этого года. Закрытие России до 31 декабря некоторых районов акватории Черного моря не будет препятствовать судоходству через Керченский пролив, уверяют в Управлении навигации и океанографии Минобороны России. Речь идет о вытянутом участке акватории вдоль побережья Крыма, примерно от Севастополя до Гурзуфа, прямоугольном районе у берегов Керченского полуострова, на траверзе Апукского природного заповедника, а также небольшом участке моря около западной оконечности Крыма. При этом Керченский пролив и подход к нему не попадает в указанные зоны. В понедельник, 19 апреля, Совет Европейского Союза обсудит закрытие России акватории Черного моря возле оккупированного полуострова. Министры иностранных дел стран Европейского Союза примут во внимание все аспекты. Об этом на брифинге заявил представитель Европейской комиссии по вопросам внешней политики Петер Стану. С нами сейчас на прямой связи Андрій Юсов, політичний аналітик, директор школи відповідальної політики, а також Андрій Роженко, капітан першого рангу, заступник начальника штабу ВМС України у 2004-2020 роках. Пане Андрію, вітаю вас. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Да, доброго дня. Пане Юсов, начнем с вас. Вот как все-таки воспринимать последние провокации оккупантов в акватории Азовского моря? Как понимать вот эту новость о закрытии Керченского пролива, по-вашему? Режим Путіна на різних напрямках і на всіх фронтах намагається підважувати суверенітет України і демонструвати, власне, несуб'єктність української держави, на їхню думку. І з 18-го року фактично Збройні сили, військово-морські сили України обмежені в своїх діях на Азовському морі, і ми пам'ятаємо історію з полоненими моряками. І ось сьогодні Росія на весь світ оголошує, що Керченська протока, власне, належить їй. Безумовно, це порушення міжнародного права, але також це демонстрація сили і провокація українських моряків. Оскільки, якби, наприклад, сьогоднішній нічний інцидент закінчився вогнем у відповідь, або провокація спричинила би вогонь з боку українських моряків, то сценарії Росії з окупованого Криму могли бути різні, але точно були б агресивні. І паралельно із тим, що відбувається сьогодні на Донбасі, паралельно з тим, що відбувається сьогодні на території самої Російської Федерації з тою істерією і дипломатичною, і інформаційною, безумовно, Путін продовжує шантаж і світу, і України. Пане Роженко, как вы думаете, последняя провокация в акватории Азовского моря и закрытие Керченского пролива связано ли действительно с напряжением и стягиванием российских войск к границам Украины и полнейшей милитаризацией оккупированных территорий? Так, безумовно, я думаю, що це черговий крок
тих заходів гібридного впливу, який на теперішній час ініціює Російська Федерація проти України. Що стосується закриття Керченського протоки, хочу сказати наступне, що з 24 квітня закривається ділянка на вході до Керченського протоки. Тобто формально Керченська протока не чіпається. Але ця ділянка має такі координати, що неможливо зайти до Керченської протоки, не проходя неї. Стосовно цього закриття був виданий нефтекс Російської Федерації через новоросійську станцію. І там чітко прописано, що забороняється проход державних суден іноземних країн, включаючи військові судна. Це є порушенням як угоди України і Росії 2003 року, яку, на жаль, ми підписали в 2003 році. І також це є порушенням міжнародного морського права, конкретно статті 37, яка також є законом України і, до речі, законом Росії. Тобто Керченська протока є міжнародною протокою, і всі судна, які слідують через цю протоку, мають повністю вільне судноплавство. Що стосується той провокації, яка була в ніч 14 на 15 квітня на підходах порядка 25 морських миль до Керченської протоки, то це, опять же, повністю бажання Російської Федерації для того, щоб виник такий казус беллі. Хоча була практична провокація, були 5 катерів Федеральної служби безпеки зупинили, вийшли на зв'язок з 3 катерами військово-морських сил і відкрито сказали, що Керченська протока для вас закрита. Хоча це досить дуже далеко було до цих катерів. Зараз я думаю, що наші державні структури дадуть вичерпну оцінку цьому інциденту. І я думаю, що позиція України має базуватися на тих можливостях, які нам надає міжнародне морське право, і цей документ, який поважається більшістю країн світу. Помимо нарушения международного права и договора, который вы упомянули от 2003 года, кто больше всего пострадает сейчас от блокировки Керченского пролива для обычных обывателей, для рыбаков и так далее? Что это означает? Я вам скажу так, що ця формулювання, яка зараз існує по закриттю цієї ділянки, вона не стосується цивільних і комерційних суден. Поки до цього часу. Що стосується суден, наприклад, які належать до під прапором державних суден України, то таких випадків було тільки 2. Перший випадок ми пам'ятаємо, був у березні 2018 року, коли 2 судна забезпечення військово-морських сил пройшли відносно безперешкодно через Керченську протоку і перейшли до Бердянська. А наступний випадок ми знаємо, що це була фактично військова агресія проти України, коли була застосована зброя проти 2 катерів, малих артилерійських катерів військово-морських сил і буксира, допоміжного судна. За весь період з моменту окупації Криму з 2014 року жодного судна, яке належало б державі Україна, крім цих 2 випадків, вони не заходять через Керченську протоку по певним причинам. Я не буду казати зараз яким. Там існує судноплавство тільки цивільного суден. Але через те, що був побудований Керченський мост, через те, що існують штучні перешкоди для заходу суден комерційних до портів України, фактично вантажний оборот порта, наприклад, Маріуполь, впав в 3 рази з довоєнного періоду. А скажіть, а
миллионов тонн до 5 миллионов тонн в 2020 році. А по вашей информации, какая сейчас в Азовском море концентрация военно-морских сил Минобороны РФ? Ну, дивіться, я зараз знаходжусь, я ще пенсіонер зараз. У мене такі, я також використовую виключно джерела відкриті. Бывших военных не бывает, как говорят. Так, ну це може так. Ні, ну є такі, скажімо, вторичні такі ознаки того, там, що там є, що там. Ну, перш за все, Азовське море, це там концентруються катери Федеральної служби безпеки Росії. Їх порядка 100 одиниць різних модифікацій. Від там декількох метрів до 40 катерів, вони такі більш-менш такого ж класу, як наш броньований катер «Гюрза». Тобто їх довжина порядка може від 20 до 40 метрів. Інші менше. Як правило, бойових кораблів Чорноморського флоту в Азовському морі немає. Чому? Тому що це море мілке. А Азов, я не знаю так чи ні, з турецького кажуть, Азов – це мілкий. Максимальна глибина Азовського моря – 14 метрів. І для того, що і такі великі кораблі, відносно великі, навіть класу корвет, для них це воно дуже-дуже обмежено. Тому відповідно до завдань, відповідно, там в основному базуються кораблі Федеральної служби безпеки Росії. Але воно потрібно Росії, це Азовське море, також для того, щоб перебрасувати свої сили, надводні сили, бойові сили Каспійської флотилії до Чорного моря і Середземного моря. Така практика існує. Ми знаємо, що зараз, правда, дуже-дуже демонстративно, відкрито, прямо як на параді, перебрасуються оці 10 катерів через Волго-Донський канал. Ну, відверто скажу вам, що якщо це реальна операція, то в принципі так помпезно і на камери такі заходи не робляться. В общем, ці катери, вони можуть бути, може це пов'язано з цим перекриттям, я не знаю. Але ці катери вони можуть бути використовані якраз в акваторії Азовського моря, тому що для десантних операцій в Азовському морі на необладнаному узбережжі максимальна осадка військового корабля десантного чи катера має бути 1,5 метри. Оці катери, які йдуть з Каспійського моря, вони якраз мають такі параметри в межах цих. Постійно, ще раз підсумовую, постійно кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації в Азовському морі немає. Вони там можуть знаходитися тимчасово на патрулюванні. Нормально, звичайно, це місце для виконання завдань катерами Федеральной службы безопасности. Пане Юсов, что скажете по поводу вышеуказанного? Мы видим действительно провокацию со стороны России, закрытие Керченского пролива, фактическую милитаризацию Азовского моря и ее оккупацию. Вот какая реакция должна быть у Украины? Какие меры сегодня может предпринимать Украина? К примеру, ряд экспертов говорят о том, что уже пришло время денонсировать этот договор от 2003 года об общем использовании Азовского моря, провести демаркационную линию и сделать Азовское море международным. Как вы считаете, есть ли в этом смысл? Я думаю, що на перспективу, безумовно, в цьому є сенс, і це неминучий шлях, до якого Україна прийде. Але сьогодні, поки угода діє, треба використовувати, власне, те, що сама ж Російська Федерація порушує цю угоду, а це означає, що Міністерство закордонних справ і Україна повинна в міжнародних судах, міжнародних інстанціях посилювати свою присутність і бомбити, і продовжувати бомбити позовами дії Росії. І для цього є всі підстави. Порушення будь-якої діючої угоди має бути доведено і зафіксовано в міжнародних інстанціях і, відповідно, повинно створити додаткові складнощі для режиму Путіна. І я сподіваюся, що окрім власне правильних оцінок, які сьогодні ми чуємо з боку офіційного Києва, будуть також компетентні і швидкі юридичні дії на міжнародному напрямку. Але окрім цього, дуже важливо
безумовно, є оборонна складова. І це вже питання військових фахівців. Наскільки Україна за 7 років відкритої російської агресії реалізує програми, які посилюють нашу обороноздатність на портах на узбережжі Азовського і Чорного морів. Що стосується деблокування економічного характеру, то існують різні проекти, зокрема пробити доступ до Азовського моря без Керченської протоки. Такі проекти існують, вони дороговартісні і, можливо, можуть бути реалізовані разом з нашими міжнародними партнерами. І під це можуть бути окремі програми кредитування і партнерської допомоги з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів, бо мова йде не лише про підтримку України, а власне про гуманітарну і також екологічну місію, тому що Азовське море разом з проблемами військового характеру через дії Російської Федерації потерпає і в екологічному сенсі. Це все сьогодні предмет для активної роботи держави Україна на всіх фронтах, і на внутрішньому, і на зовнішньому, і на інформаційному. І сподіваємося, що сьогодні, от власне в реальному часі, президент Зеленський, ведучи перемовини з Макроном і Меркель, використовує власне ось цей факт, черговий факт російської агресії на Азовському морі, на Чорному морі, буде посилювати позицію України. Сподіваємось, що мова буде йти власне про посилення міжнародного тиску, можливо, санкційного тиску, а не про поступки з боку України. Ну, к переговорам Зеленского с Макроном и Меркель мы еще вернемся. Мы несколько раз уже упоминали с вами стягивание российских войск к границам Украины. В результате стягивания дополнительного военного контингента численность войск России вблизи границ Украины достигает 110 тысяч военных. Об этом сообщил министр обороны Украины Андрей Таран. Давайте вместе послушаем его цитату. Зібрані дані дають змогу нам визнати триваючу підготовку до наближення до українських кордонів додаткових підрозділів з континентальної Росії. З додатковим контингентом загальна чисельність російських військ, сконцентрованих вздовж українських кордонів у цьому напрямку, досягне 56 батальйонних тактичних груп і 110 тисяч військових. У Кремля есть 3 варианта развития событий против Украины. Об этом заявил начальник Главного управления разведки Министерства обороны Украины Кирилл Буданов. Какие же эти 3 сценария? Предлагаю вместе послушать. Демонстрація сили біля держкордону України в окупованому Криму шляхом проведення заходів військового характеру. Військова операція Збройних сил Російської Федерації з метою вирішення проблеми водопостачання Криму із захопленням частини території південних областей України. Провокація підрозділів Об'єднаних сил України в реалізації військових дій на тимчасово окупованій території Донбасу з подальшим звинуваченням України в порушенні наявних домовленостей. Зараз з нами на прямому зв'язку телефоном Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Тетяна, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. В управлении разведки Минобороны Украины разглядывают среди всех прочих на фоне стягивания российских войск к границам Украины сценарий возможной со стороны Крыма, который может осуществить Россия и пробить коридор к Северо-Крымскому каналу, чтобы решить вопрос водоснабжения полуострова. Насколько это реально? Вот как вы думаете, насколько действительно критическая ситуация в Крыму, что русские могут прибегнуть к захвату южной части, материковой части України? Багато зараз говорять про військові аспекти цієї справи, але ми не раз обговорювали питання абсолютного дефіциту води на Кримському півострові. І це дійсно зараз дуже там критична ситуація. Але вона стала критичною в 2014 році, після того, як Росія абсолютно нахабно і агресивно захопила Крим, не враховуючи цей важливий аспект водопостачання півострова. За те, що можуть ризикнути вони піти зараз, я, чесно кажучи, не можу собі навіть уявити,
Бо це вже не іграшки, це не зелені чоловічки в 2014 році, які з'явилися в Севастополі. Це вже російська територія, і війна Росії проти України – це порушення всіх міжнародних угод. Зробити це миттєво і швидко росіяни не зможуть, з огляду на те, що за ці роки зміцнилась наша армія, і цей напрям дійсно закритий. І, звичайно, це можуть бути нові жертви, але, повторюю, це не поверне воду в Крим. Тому що за цей час, за ці роки на півострові просто зруйнована, розтягнута, розкрадена вся інфраструктура частини цього каналу. Тобто тих гідроспоруд, які піднімали, перекачували воду в Крим. Тому зараз питання заключається навіть не в тому, що дійти до каналу на нашій території, а в тому, що він не зможе запрацювати, тому що вони самі за ці роки знищили всю інфраструктуру подачі води по Північно-Кримському каналу саме територією Криму. І з огляду на критичні зміни клімату, які відбуваються і які є абсолютно вже очевидними, можна сказати, що Крим і далі буде потерпати без води. І як от я недавно дивилася нашу спільну передачу ще в 2015 році, коли там загинули лісові чеки ще в 2016 році, коли північ почала потерпати від води, буквально за 10 років там знову повернеться така не просто степова, а напівпустельна така зона, природня зона, і в Криму немає звідки взяти цю воду. І тепер, вочевидь, стала авантюра Путіна щодо захоплення Криму. Тому що руйнується інфраструктура водна, її немає, взагалі запасів води немає. И як вони далі будуть виходити з ситуації, просто важко уявити. А есть ли какие-то действительно меры, которые могли бы предпринять оккупанты, в результате которой эти меры компенсировали бы воду, которая поступала в Крым через Северокрымский канал? Якраз в тому і полягає головна причина, якщо ми говоримо про 53-й рік, чому цю територію, безводну пустелю, Північний Крим, це була просто пустельна територія без води. Чому її віддали Україні? Тому що саме через такі заходи з водопостачання з Дніпра можна було лише це зробити. І величезними матеріальними зусиллями, і людськими ресурсами ця інфраструктура була в 50-60-х роках створена для того, щоб Крим мав воду. Без цього Крим не може забезпечувати себе водою. Лише 25% у них є власні запаси підземних і наземних вод, поверхневих джерел. Іншої немає, її не було ніколи. І саме тому, перш ніж робити такі авантюристичні політичні імперські кроки, Кремлю треба було подумати про цю головну загрозу. Звичайно, вони думали, що в 2014 році вони захоплять більше територій і що блоки водопостачання опиняться на захопленій території. Цього не сталося. І зараз вже цього не станеться, тому що Україна не віддасть більше ні одного кроку своєї землі, і це підніметься вся країна і весь світ. Тому у Путіна просто немає виходу. Це повний провал імперської авантюристичної політики Кремля. Дякую дуже, пані Тетяна. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була з нами на прямому зв'язку. Пане Рыженко, вот все, что происходит сейчас на границах Украины, стягивание российских войск, увеличение российского военного контингента, милитаризация оккупированных территорий, это похоже на то, что Россия готовится к войне, или же это вот просто демонстрация силы для того, чтобы добиться каких-то политических, возможно, преференций? Дивіться, по теорії національної безпеки будь-якої країни світу, це стягування військ, значної кількості військ на кордони незалежної держави є одною із основних рис серйозної небезпеки. І дійсно стягування військ – це перший симптом того, що ці війська можуть бути застосовані в певній системі для нанесення, для проведення якоїсь діяльності, нанесення ударів, захоплень території і так далі. І дійсно наявність сил на таких значних на території України
яка дуже-дуже така надзвичайна. Такого не було вже. Навіть в 2014 році було військ менше. Це серйозна ознака того, що ці війська можуть бути застосовані проти України. Але все залежить від того, яка кінцева мета, політична кінцева мета буде вибрана Російською Федерацією. Одною з таких кінцевих стратегічних мет може бути якраз така демонстраційні дії, які приведуть до серйозної дестабілізації психологічної внутрі країни і можуть примусити політичне керівництво нашої держави до якісь поступки. Це така політична мета. Може бути військова мета. Може бути так, що через те, що така велика кількість військ на кордонах, Україна буде тримати також свої війська, також до кордонів, і наших військ дійсно менше, ніж Російська Федерація, ми значно менше держава, ніж вони. А вони десь сконцентрують удар іменно для досягнення якоїсь лімітованої військової такої завдання. Наприклад, на півдні України вихід на той же Північно-Кримський канал. Тому що проблема це дійсно така серйозна і є військовий варіант її вирішення. Складно сказати, тому що дійсно, то, що попередній доповідач сказала, там дійсно дуже багато проблем зараз з Північно-Кримським каналом через те, що 7 років він практично не працює. Це такий дуже складний, скажімо так, живий організм, який зараз, ніхто не знає, який реальний його стан. Опять же, можливо військове вирішення цієї проблеми. І я знаю точно, що проводились кількісні навчання росіянами з метою того, щоб цю проблему вирішити. Стосовно того, щоб вийти на місто Таврійськ і захопити цю дамбу, і, в общем, питання це дуже серйозно вивчається. Якщо ви візьмете, наприклад, Google карти і трошки їх наблизите, ви побачите, яка велика кількість чеків, оцих рисових, знаходиться в південній частині Херсонської області і в північній частині Криму. І всі ці рисові чеки, вони існували якраз на цієї воді. І дійсно вона має дуже серйозне значення. До речі, Північно-Кримський канал, він має дуже велике значення і як для півдня України, так і для Крима. І підсумовуючи, хочу сказати, що наявність такого великого контингенту – це реальна загроза. І ця загроза може привести до того, що сили будуть застосовані по одному із сценаріїв. Я погоджуюсь з тими сценаріями, які були доведені начальником ГУР на брифінгу пару днів тому назад. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чухсал у нас Андрій Риженко був з нами на прямому зв'язку, капітан першого рангу, заступник начальника штабу ВМС України в 4-20 роках. Пане Андрею, а что вы думаете относительно тех сценариев, которые мы озвучили выше? Какой из них наиболее вероятный? Розумієте, я не Давид Арахамія, який може сміливо стверджувати про те, що нападу Росії не буде. Тому очевидно. Тут якраз принцип може класичний, найбільш актуальний і правильний для України. Хочеш миру, готуйся до війни. Вочевидь, у Путіна на столі лежить папки з різними сценаріями, і в тому числі сценарії, перераховані представниками української військової розвідки. Очевидно. Ми знаходимося уже в стані відкритої агресії проти України. 7 років точиться війна. Після анексії Криму, після Дебальцева, після Іловайська, після ситуації в Донецькій, Луганській областях відкидати будь-який сценарій прямого військового вторгнення неможливо. Чи це буде черговий елемент гібридної війни з активізацією лише на території ОРДЛО від цих так званих терористичних військ, чи це буде з Криму, можливі різні сценарії. І держава Україна повинна мобілізовувати ресурси і бути готовою до власне будь-яких сценаріїв. У Путіна, безумовно, це частина більшої складнішої гри.
В цій же Ну вот мне в цій же грі интересно, в чем присутні целесообразность? Зачем сейчас это Путину на фоне и так огромного количества проблем в экономической, социальной сфере, COVID-19 и так далее? Зачем еще усугублять ситуацию войной? В чем смысл? Володимира Путіна сьогодні дуже складна ситуація всередині країни і напередодні парламентських виборів, які відбудуться вже в вересні. У нього сьогодні найнижчий рейтинг за всю історію президентства в його партії. І, безумовно, потрібно проводити певну мобілізацію електоральних ресурсів. І інших джерел, окрім як актуалізації зовнішньої загрози, у Путіна немає. Тому що економічна ситуація з коронавірусом в Росії катастрофічна. Тому зовнішній ворог. Ну, хто іще може бути зовнішнім ворогом, окрім в лапках київської хунти і фашистської націоналістичної України? Тобто, стільки ресурсу було вкладено інформаційного, стільки роботи Кисельових і Соловйових проти України, що, власне, і ця інформаційна рушниця мала вистрілити, і вона сьогодні стріляє. Разом з цим у Путіна є стратегічні питання перехопити ініціативу у Байдена, поки він ще не визначився повністю із моделлю поведінки по відношенню до Росії, поки всі ключові призначення в новій адміністрації президента США не проведені, і поки остаточно не заблоковано, наприклад, будівництво Північного потоку другого. І ось, власне, наприклад, добудова безперешкодна газогону в обхід України може бути одним з ключових завдань. Ми не можемо виключати сценарій і визнання цих терористичних республік, їхньої незалежності, і входження так званих перетворців, а точніше не входження, а їхня легітимізація, тому що вони вже там знаходяться, російські військові. Тобто завдань у Путіна багато, і він намагається підіймати ставки, оскільки інших інструментів, окрім як обіцяти продовжувати серійні вбивства, у маніяка Путіна немає. Він не може пропонувати якісь економічні стимули, він не може робити ефективні контрсанкції. Жодних позитивних стимулів для міжнародних партнерів у Росії не залишилось. Залишилось лише лякати новим глобальним конфліктом. І, власне, ставки підняті настільки, що мова вже йде не лише про російсько-український конфлікт. І Європа, і наші міжнародні партнери мають добре це розуміти. А Путін погрожує цивілізованому світові новим глобальним конфліктом, і лише так він може самоствердитись як світова держава і нагадати про свою ядерну зброю і про інші атрибути холодної війни. Я думаю, что Байден почув Путина, и сегодня... К Америке, пане Андрею, к Америке мы вернемся чуть позже. Я вот, продолжая эту тему, хочу подключить к нашему эфиру еще Семена Кабакаева, который слушал нас последние несколько минут, координатор громадянської ініціативи «Стоп терору», голова громадського об'єднання «Безпека та взаємодія в Україні». Пане Семене, вітаю вас. Витаю, Гульсун, витаю, Андрей. Пане Семене, действительно есть вот такое ощущение, что власти России уже примирились с санкциями, примирились с разрывом отношений с европейскими странами на фоне Украины, на фоне отравления оппозиционера Алексея Навального. И вот их действия сейчас – это такая игра в ва-банк, и складывается ощущение, что Россия готова опустить железный занавес. А как вам кажется? Ну, якщо ми серйозно розглядаємо питання залізного занавісу, давайте подивимось на законодавчу базу Російської Федерації. Чи готові вони на соціальному рівні, на юридичному і на економічному? На військовому ми з вами розуміємо, що готові, тому що реформа армії не прийшла, тобто тут нема про що говорити. Законодавство Російської Федерації в тому рахунку і зміни в Конституцію, які вони несли, де закон Російської Федерації вище, ніж міжнародне право, яскраво, мені здається, підтвердження цьому. І в тому рахунку економічна система, яка теж у них реформувалася останні роки, якраз для такого закриття. Так, питання в тому, що будуть робити умовні олігархи, які гроші знаходяться за кордоном і
Ну, це, мені здається, це головне питання, як вони будуть з цього виходити. Хоча Путін 2 роки тому і дав розпорядження повертати в Росію назад ці гроші, але ну ми ж з вами розуміємо, що це нереально. Та ніхто не хоче в Росії зберігати гроші. А якщо роздивлятись питання на геополітичному саме рівні, мені здається, тут трошки цікавіше виходить. Вони намагаються показати новій адміністрації Байдена, на що вони спроможні. В тому рахунку і в інформаційній складовій розповсюджують різні фейки і підтримують статус свій шовіністичний, який в них фактично є, залякуючи. І не тільки словами в інформаційній сфері, а й бачимо, що декілька батальйонно-тактичних груп перекинуто на кордон з Україною. Ми бачимо, що бригада в Крим перекинута. Але я б не ставив на цьому акцент в тому сенсі, що як це було в 2014 році. Це не ситуація 2014 року, коли повністю було переформатований південний військовий округ Російської Федерації, і зараз всі штаби знаходяться або в Новочеркаській, або в Ростові, і ведуть або Крим на той час вели, або зараз ведуть окуповані території Луганська, Донецька. Тобто ми повинні розуміти, що ось тоді серйозне розгортання російських військ було. Тоді було дуже серйозно. Зараз це показова акція для України, для міжнародних партнерів. Це такий сигнал, що вони готові до повномасштабного вторгнення в Україну. Вже не до неконвенційної такої війни, не стандартної, а вже до повномасштабного вторгнення. І безумовно, вони намагались на днях обіграти те, що там кораблі не вийшли в Чорне море, тому що Путін поговорив з Байденом. Ну, це все казки, ми з вами розуміємо. Ми бачимо, як Сполучені Штати на це відреагували, ввели санкції. Так, вони не є суперефективними. Я вчора спостерігав реакцію суспільства, яке дуже в піднесеному стані такому було, що там Байден ввів санкції проти Путіна, але вони не б'ють по економіці Російської Федерації. І мені здається, це головний критерій. Подивитись, це вже почалась війна. От якщо б вони вдарили, умовно, рубль вчора обвалився, хоча б на 5-10%, там, як мінімум, ми б розуміли, що почалась така фаза нової холодної війны нова. Пане Семене, ну вот к Америке и санкциям мы еще вернемся. К Америке и санкциям мы еще вернемся. Я предлагаю сейчас подключить к нашему ефіру Віктора Ягуна, військового і громадського діяча, генерала-майора СБУ, колишнього заступника голови СБУ в 2014-2015 роках. Він з нами на прямой связи по телефону. Пане Вікторе, вітаю вас, салям алейкум. Да, доброго здоровья. Пане Виктор, вот то, что происходит сейчас на границах Украины, стягивание российских войск, увеличение российского военного контингента, это похоже на то, что Россия готовится к полномасштабному вторжению в нашу страну? Или же это просто демонстрация силы, как оценивают многие эксперты? Всі експерти сходяться в тому, що це в першу чергу демонстрація сили і психологічна атака як на Україну, так і на її західних партнерів. С какой целью? Вот чего пытается этим добиться Путин? Прошу. Алло. Алло, что это? Да, ну вот стягивание этой железа к границам Украины, вот эта демонстрация силы и так далее. Вот с какой целью, зачем, вот чего пытается добиться в конечном итоге Путин? Дивіться, це єдина можливість зараз хоч якось вплинути на будь-які рішення Заходу. Організація прямого зіткнення і військового конфлікту на території Європи, який може мати якісь великі наслідки не тільки для України, Росії, а й для всієї Європи, це то, що зрозуміло, що ніхто не хоче це сприйняти і ніхто не хоче цього, щоб відбулося. Тому це єдиний варіант. Всі економічні важелі вони втратили, політичні так само, а от тиск за допомогою військової сили, демонстрація цих своїх збройних сил, які підтягуються до кордонів, до речі, не тільки України, а й частково і до країн євроспільноти, це все є демонстрація сили, єдина можливість вплинути на Захід.
Дякую вам дуже, пане Вікторе. Віктор Ягун, військовий громадський діяч, генерал-майор СБУ, був з нами на прямому зв'язку. Пане Юсуф, представители самопровозглашенных республик говорят о том, что в случае обострения или атаки на них они рассчитывают на помощь России. А на чью помощь может рассчитывать Украина в случае полномасштабного вторжения? Может ли она рассчитывать на помощь США и ее западных партнеров? У нас буквально 2 минутки. Україна не член НАТО і навіть не член Європейського Союзу. У нас немає прямої угоди про власне таку допомогу з будь-якою країною-членом НАТО. І в першу чергу немає статусу основного партнера поза НАТО Сполученими Штатами. Тому прямої військової допомоги Україна не буде отримувати, тобто ніхто за нас воювати не буде. Але натомість ми можемо сміливо розраховувати на значну технічну допомогу. Безумовно, це і озброєння, і ресурси на озброєння, на значну економічну допомогу і на санкційну політику, жорстку санкційну політику, яка справді може обвалити економіку Російської Федерації. І в таких умовах наші партнери навіть в рамках тої співпраці, яка є сьогодні України, можуть зробити дуже багато. Але розуміючи, що ризик російської агресії буде тривати постійно, і це не лише сьогоднішня ситуація, ми справді повинні робити все можливе для того, щоб якомога швидше стати членами євроатлантичної спільноти, в першу чергу НАТО. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чухсагл, у нас Андрій Юсов був з нами на прямому зв'язку. Політичний аналітик, директор школи відповідальної політики. А сегодня президент Украины Владимир Зеленский с рабочим визитом прибывает во Французской Республике. Сейчас, если не ошибаюсь, как раз сейчас проходит встреча президента Зеленского с президентом Франции Эммануэлем Макроном тет-а-тет. Пане Семена, чего нам ожидать от этого визита? С чем может приехать Зеленский? Ну, ви намагаєтесь з мене зробити гадалку. Касандру таку, яка зараз буде віщати, а потім нічого не вийде, і всі скажуть, що Кабакаєв збрехав. Ні, я не хочу прогнозувати, тому що це дуже невдячна справа. Тим паче, що ми бачимо, яка зараз ситуація складається на міжнародній арені. І мені, наприклад, вона абсолютно не подобається. Мені не подобається, коли Макрон і Меркель розмовляють з Путіним про Україну за нашими спинами. З часів Петра Порошенка був введений принцип, коли про Україну без України на зустрічах такого формату не говорили. І мені здається, це дуже правильне рішення. Це підкреслює те, що ми держава серйозна, з якою треба як мінімум радитись. Це підкреслює нашу суб'єктність, врешті-решт. Не так, як Росія намагалась з нас завжди об'єкт зробити. От зараз ми стаємо об'єктом, об'єктом, який обговорюють на перемовинах там Макрон, Меркель і Путін. Абсолютно неважлива, яка позиція у Володимира Путіна. От абсолютно неважливо. Якщо це питання стосується України, будь ласка, президент, подобається нам цей президент, наш там не подобається, але він є представником нашої держави, і ми повинні його в таких питаннях підтримувати, як мінімум. Тому що якщо програє він, програємо всі ми, розумієте? І потім почнуться і протести, і революції. А це нам не потрібно. Росія цим скористається, відтяпає нас знов якусь частину території. Принаймні цей сценарій найвірогідніший, я так бачу. Але що мені здається, міжнародні перемовини – це добре. Ми не переможемо Путіна без міжнародних партнерів. Це третина тієї роботи, яку ми повинні робити. Але ми так само повинні і дивитися, що у нас вдома відбувається, що в Збройних силах відбувається, що відбувається на фронті. Чи можемо ми дати відсіч тій агресії, на яку може піти Путін, про те, що ми говорили там 5 хвилин тому. І я вам хочу сказати, що вже 2 роки у нас є проблеми з Міністерством оборони, з Генеральним штабом. І ці проблеми дуже є серйозними. Наприклад, ми в минулому році гроші на державне оборонне замовлення, я маю на увазі державу, перерахували тільки в 30-х числах грудня фактично. Тобто все минуле державне оборонне замовлення ми тільки отримуємо в цьому році, і то в невідомих комплектаціях. Тому що ми бачили, наприклад, що комплекс «Нептун», який передали в Збройні сили, він взагалі без ракет був. Це взагалі як? Тобто єдина зброя, сучасна новітня, яка у нас зараз є в Україні, яка може захистити
нас від вторгнення з моря або з Азовського, або з Чорного, яка може протистояти ефективно російському флоту, зброя, яка може потопити фактично весь російський флот, вона штучно тормозиться за рахунок того, що там Хамчак і Таран між собою не можуть домовитись. І Володимир Зеленський, як верховний головнокомандувач, він на це дивиться і нічого з цим не робить. А загроза нарощується на кордонах, як ми бачимо з вами. А нам дати відповідь не буде чим, розумієте? Оце є дуже серйозна проблема, яка не менша, ніж та, що відбувається в перемовинах у Меркель і Макрон. Вони дійсно не прийдуть. Як Андрій до мене казав, вони ж не прийдуть за нас воювати, ми самі будемо воювати за себе. Дякую дуже, пане Семене. Чухсагл, у нас Семен Кабакаєв був з нами на прямому зв'язку, координатор громадянської ініціативи «Стоп террор». К нашему эфиру присоединяется российский публицист и социолог Игорь Эйтман. Игорь, здравствуйте. Здравствуйте. Сегодня с рабочим визитом во Французской Республике прибывает президент Украины Зеленский. Там он проводит встречу с Макроном тет-а-тет. Чего мы можем ожидать от этой встречи? И вот такой вопрос. Многие аналитики Макрона называют чуть ли не главным лоббистом Путина в Европе. В случае полномасштабной агрессии России против Украины, какая будет позиция Европы, как думаете, и Франции? Ну, однозначно, что, конечно, позиция Европы, позиция Франции, Германии, Евросоюза будет резко негативной по отношению к путинскому руководству России, к его агрессивным действиям, к его агрессии, экспансии в направлении Украины. Это однозначно. Другой вопрос, насколько реально жесткой будет эта реакция, какие будут реальные шаги, какие будут реальные действия предприняты. Вот здесь, к сожалению, ничего так четко сказать пока невозможно. Да? И тот же Макрон уже продемонстрировал свою непредсказуемость. Он в то время, когда он является президентом Франции, он как делал довольно резкие высказывания, какие-то жесты в адрес Кремля, так и наоборот пытался играть, знаете, в умиротворителя-агрессора. Поэтому сказать вот на 100%, насколько, конечно, он осудит эту агрессию, если она не дай бог разовьется, да, до такой прямой атаки военной. Это, конечно же, очевидно. Но, тем не менее, какие за этим он предпримет реальные шаги, я не знаю. Это как бы загадочный персонаж в этом смысле. Меркель более прогнозируема. Президент США Джо Байден вчера подписал санкции, новые санкции против России. Вот как вы оцениваете эти санкции, насколько они будут эффективными? И у многих действительно возник такой когнитивный диссонанс. С одной стороны, позвонил Путину и предложил встретиться, а на следующий день ввел санкции. Как это все воспринимается у вас? Ну, мне кажется, что как раз здесь ничего удивительного нет. Это известная, да, в истории популярная очень политика кнута и пряника. То есть Байден ее ведет по отношению к Путину. То есть он ему сначала показал пряник в виде вот этой встречи, да, и тем самым попытался несколько, значит, его, как что называется, усыпить бдительность с одной стороны, а с другой стороны его несколько так подкупить, чтобы Путин никаких пока ожидает встречи, да, не делал резких движений, каких-то агрессивных шагов военных, каких-то действий не предпринимал новых. А с другой стороны, тут же, показав пряник, он ему, что называется, применил к Путину кнут и высек Путина этими санкциями, довольно болезненными, не столь даже по своему какому-то практическому влиянию, да, на ситуацию, сколько по своему некому символическому влиянию на ситуацию, потому что для той же путинской верхушки, путинских СМИ, пропагандистов путинских все ужасно неприятно. Они не успели они, значит, раструбить, что Путин опять всех обыграл, и Байден уже чуть ли не плетется к нему в конос сюда каяться, как вдруг Байден буквально на следующий день, что называется, вопреки всем их предсказаниям, высек Путина вот этими санкциями. Я думаю, что эти санкции, вот если говорить о их практическом значении, это скорее заявка на следующие санкции, более болезненные. Пока Байден все-таки не предпринял наиболее болезненных санкций, он, скажем, сделал заявку на них. Если вот, например, с тем же долгом, да, российским государственным долгом, пока запретили его покупать американским институтам финансовым напрямую у российских финансовых институтов, но на вторичном рынке они могут ходить.
Но в этих же санкциях сказано, что они могут быть усилены. И следующий шаг — это запретить их обращение на вторичном рынке. И, соответственно, это приведет к полному, не только американские финансовые институты, но и никакие другие иностранные финансовые институты не будут больше покупать российские долговые обязательства. Это очень болезненная мера. Если это будет принято, да, то я думаю, что это сильно ударит и по рублю, по курсу рубля, и по финансовой безопасности России. Спасибо вам большое, Игорь Чухсагулнас. Игорь Эйдман был с нами на прямой связи, российский публицист и социолог. А сейчас к нам присоединяется Валерий Кравченко, директор Центра международной безопасности. Пане Валерию, витаю вас. Добрый день. Вот если Россия согласится на деэскалацию, которую предложил Байден, и пойдет навстречу с Байденом, то в Вашингтоне скажут, что это благодаря санкционному давлению. А если же Путин откажется действовать под этим внешним давлением, то это может действительно сказаться на усугублении ситуации на Донбассе, говорят многие аналитики. А как вы думаете, что дальше? Смотрите, здесь играют на слабостях. И, откровенно говоря, такая диспозиция, которая сейчас поддерживается, то есть она, если кто-то отступит назад, или Россия, или США, ну, это покажет несостоятельность определенную политическую, геополитическую этих двух игроков. То есть поэтому я, честно говоря, не верю в успешность этого саммита, про который все говорят, который будет летом, Байден и Путин. Именно по той причине, что если США где-то там будут идти на компромисс, они проявят слабость, ну и для России, понятное дело, это повод двигать красные линии дальше. Ну а США, если проявят слабость, это не только похоронит их планы вернуться туда, откуда Трамп фактически их забрал, то есть на место лидера западного либерального мира, но и откроет такое окно Пандоры Китаю в Южно-Китайском море, в Тайване. То есть США не должны быть слабыми. То есть они не могут себе позволить слабость, это слишком дорого. Россия не может позволить себе слабость, потому что это будет еще дороже для нее. Есть тот же Китай, который смотрит на Среднюю Азию пристально. Ну и в принципе план ревизионизма, реваншизма Путина, они строятся на сильной позиции. Если он допустит слабину и пойдет на компромисс, все, то есть, в принципе, это большой знак относительно того, что режим валится в России. Звонок Байдена Путину оценили, в частности, и пропагандистские СМИ России как слабость. Другие же это расценили как тактический ход системного политика. А как вы думаете, зачем Байден позвонил Путину? Но есть конспирологические теории, что там есть два лагеря, скажем, Байдена, радикалы и, скажем, либералы, да, и вот либералы сказали, давайте, звоните, договариваться. Я думаю, что договариваться, пытаться с Россией можно, нужно, но реально верить в то, что можно договориться, не стоит. То есть поэтому, собственно, и последовали санкции буквально сразу же, поскольку никакого конструктивного диалога с той позицией, которую Путин сейчас имеет, сложно ожидать этот конструктивный диалог. То есть, но пытаться поддерживать, скажем, это дипломатическая практика, пытаться поддерживать дипломатический разговор даже с самым таким завзятым агрессором все равно нужно. Есть ли угроза реальной широкомасштабной войны в Украине, вторжения России в Украину сейчас на фоне стягивания ее войск к границам нашим? Есть. И я бы не оценивал ее низкой, скажем, да, там, или средней, то, скажем, я бы оценивал 50-60% сейчас такую вероятность. Почему? Потому что Россия готова отвечать на санкции и на вот то, что происходит сейчас, асимметрично. Единственный асимметричный ответ, который они себе могут позволить, это все, что у них осталось, это оружие. Оружие, еще советское оружие, да, и армия. То есть поэтому нам нужно следить за каждым шагом россиян и понимать, что поле действий их здесь и сейчас — это Украина. Украина может позволить им получить тот ответ, скажем, да, то есть они же воспринимают Украину с призму отношений с США, то есть они будут отвечать США на территории Украины. Вот в чем угроза основная. А как вы оцениваете действия сейчас нашей страны, нашего руководства? Вот как в каком направлении сейчас мы идем на фоне повышения этих угроз?
Ну, слава богу, опубликовали карту бомбоубежищ в Киеве. И, правда, только сегодня. Я думаю, что нам нужно действительно общество подготовить к возможности... Такой черный негативного юмор у вас, сценария. пане Валерію. И вот такой негативный сценарий проговаривать его с обществом, потому что может быть неожиданным вот такой поворот, и общество будет не готово, и это самое ужасное. То есть мы уже пережили потрясение в 2014 году, и, к сожалению, к новым потрясениям мы должны сами себя готовить. Но 2014 год ведь не повторится на этот раз, как думаете? Все возможно. Я вам скажу больше. Россия сейчас больше готова, чем в 2014 году к чему-то такому большому, масштабному. Но Зеленский говорит, что Украина тоже готова. Если Россия готова к вторжению в нашу страну, Зеленский говорит о том, что Украина тоже готова к этому. Увы, нет, потенциалы несоизмеримы. Как бы мы ни говорили там про свою армию, что у нас есть боевой опыт и есть, скажем, бойцы, которые там мы пытаемся сплотить тероборону из этих бойцов, которые будут отвечать в каждой области на эти вызовы. Но если совокупный потенциал посмотреть, то Украина сама тут не выстоит. Именно потому, что мы не хотим быть сами. Мы говорим сейчас про НАТО и про наших союзников, которые должны конкретными военными шагами, скажем, даже так, поддерживать Украину и сдерживать Российскую Федерацию. Дякую вам дуже, пане Валерію. Чохсал, у нас Валерій Кравченко був з нами на прямому зв'язку, директор Центру международной безопасности. А я, к сожалению, вынуждена завершать этот блок. Оставайтесь первым крымско-татарским. Буквально через несколько минут эфир продолжает программа «Рамазан Берекетте» с моим коллегой Сейтумером Сейтумеровым. Не пропустите. Коршкенч. Отразилась смена власти в Османской империи на политике Крымского ханства и чем завершился военный поход крымского хана Казаку. После освобождения города-крепости хан готовился продолжить свой путь на север, по пути уничтожая поселения незваных переселенцев и далее вторгнуться в Московию. В последний момент к крымским татарам неожиданно присоединились османы. Великий визирь Кара Мустафа Паша к этому времени уже успел заключить союз с сефевидами. Смотрите в программе «Алтын Девор» в цикле «История династии Гираев» в эту субботу, 17 апреля в 17:35 на телеканале АТР. Бахадир Гирай I, часть 4. История национального движения крымско-татарского народа драматична. Участники движения, люди разных возрастов и профессий, самоотверженно боролись за возвращение своего народа в Крым. Объединенные единой целью – вернуть свой народ в Крым, они столкнулись с советской репрессивной системой, жестокой, коварной и хитрой, чрезвычайно близко. В жизни каждого из них, посмевших открыто выступить в защиту своего народа, неизбежно наступал момент прямого соприкосновения с властью в лице правоохранительных органов. Смотрите выходные в 18:00 в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. En esası bu ebed insanın umudu olsa, demek ebed de o gayesi olmak gerek hem de umudu olmak gerek ve bu işançını, umutunu kesmemek gerekmez. 1928 senesinden başlap Latin әліпбесіне geçmeye karar alındı ve ebed de bu geçit oldu.
Ve nasıl etip geçirildi? Büyük bir konferensiya ötkөрүлдү. Bizim halkımız ветанына сай болacağına işanam ve böyle umut ettim. Юдан gönülden yayınımızdan misafiri Ayşe Arnautova. Bazar günü saat 8'de seyretiniz. Дымма сағыр турам чатал yollarda. Құш тұтам деп бақаларны тұтқаным. Көзлерімні жойғаным мен тарлада. Женет суы беллеп, көз яш ютқаным. Чызма кебі баса мені бір қая. Юрегімні кімдір тепе соқақта. Аяқларым жам үстінде эптая. Дүл-дүл кібі турам епта сырықта. Тікі клебінің еплеріні кесмейіп, ертіларда. Сачақланды дудақлар, көкте ұчқан рухлар, қабыр ташлары, омызыма қона, еңлей аяқлар. Ерде ятқан юрегімні көтердім, юрексізге бағышладым үмітні. Тарла алып келді менің көзімні, көрдім көзі көрген соқыр миллетіні. Қабырташтан қопқан парчаны, уфатып мен сілдім ертіқ лебіме. Сырықта кемерді бірден жанланды, вегерлешті. Çıkmış yere kalbime. Haydi kettik degen sesler çalındı. Eyran oldu dımma sağır kulağım. Ateş yana dersin düldül yalını. Eyran olup oksuz kalma toprağım. Қырым, біздің топрағымыз, юртымыз, тарихымыз, біздің кечміш ве кележегіміз бұл ерлерінен бағлы. Қырымда яшаған халқлар ислам дini esasында бірлешті. Асырлар деваманда бұл топрақларда біздің ечдатларымыз яшады. Бұл минарелерден ezanlar çağırıldı. Bu camilerde namazlar kılındı. Sürgünlük yılları ezanlar susup camiler kapaldı. Ama bu çok sürmedi. Biz geri kayttık. Dinimizni yaşatamız. Mübarek Ramazan aylarını karşılayımız. Biz bar edik. Barmız ve bar olacağımızga umut beslep Allah'a dualar etimiz.
Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selam aleyküm sayгылуу телесерджилер, хайырлы акшамлар. Рамазан берекети программасыны сейретесиз. Сиздин берликте мен Сейтумер Сейтумеров. Ve elbette ki Ramazan ayı bizler için pek mühim aydır ve bugün Cuma günü olup da demek iki mühimlik bir yerge geldi. Hem de Ramazan ayının bereketinin kullanabilemiz, hem de Cuma gününün bereketiyle kullanabilemiz. Aslında Cuma günü ve onun kıymeti hakkında İslam alemi İbnül Kayyim el-Cevziye böyle söylegen. Cuma günü ibadet günüdür. Başka günlerge göre, demek haftanın başka günlerine göre Cuma günü Ramazan ayı gibi. Cuma gününün dualar kabul etilgen vakti ise bilemiz ki Cuma gününde asır namazından, ikindi namazından, akşam namazına kadar bir vakit var ki ne vakit Allah Teala bütün dualarını kabul etti. Ve o aytkanı gibi bu vakit ise Kadir gecesine benzi. Demek bakın sayılı teleseyirciler nasıl güzel vakitte bulunamız. Hem de Ramazan ayı hem de Cuma günü hem de aynı bu vakitte bu vakit müddetinde Allah Teala bizim dualarımızı kabul edebilir. Ve Ramazan ayı Kur'an ayıdır ve programımızı Kur'an'la başlayık ve bizim balaçıklarımız okup Kur'an bizge yollağanını dinleyik. Bugün nöbette eski Kırım şehri ve 10 yaşındaki Zeynep bizim kardeşimiz. Geliniz onu Kur'an okuğanı dinleyik. Assalamu alaikum. Benim adım Zeynep. Ben eski Kırım şehrinde yaşayayım. Ben 10 yaşındayım. Bugün ben sizge Humaza suresini okumaya isteyim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül likulli humazatil lumazah. Allezî cema'a mâlen ve addedah. يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Sadakallahul azim. Ramazan ayı herkese mübarek olsun. Oraza tutkan adamlara Allah yardımcı olsun ve kabul etsin. İşte sayılı teleseyirciler, çok sağ olsun bizim Zeynep kardeşimiz Kur'an okup bizim programımızı yaraştırdı. Biz ise devam etemiz ve şimdi bizden canlı bağda Ulemalar Şurası'nın yol başçısı Süleyman Hoca Hayrullayev. Selamun aleyküm Süleyman Hoca, hayırlı akşamlar. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sizce de güzel ve hayırlı akşamlar olsun. Ve Allah o razılığını kabul etsin. Amin. Cümlemizge Süleyman Hoca ve adetimiz üzere biz anlaşkanımız gibi bu Ramazan ayından da güzel olarak çıkmak hepimiz isteyimiz ve özümüzün hususiyetlerimiz hakkında düşünmek gerekmiz ve onun için mevzularımızda bolarını geçemiz. Tüneyin biz sabır hakkında laf ettik. Aslında Ramazan ayında nasıl sabırla tolup içimizni toldurup ömrümüzde ağırlıklarını, yapacak şeylerini, aramlardan özümüzü uzak tutmak için nasıl sabır bizim içimizde olmalını müzakere etken edik. Bugün ise bunun menimce bağlı ama biraz başka mesele. Elbette ki bir şey olganda insan ya da sabır ete oğa, misal bir ağırlık çıktı, bir beğenmegen şey eşitti ya da bir zorluk çıktı. Ya da onu bir kimse bir şey aytdı insana. İnsan ya da sabır etti ya da birden onun içinde açuv, gadap peyda ola. Ve elbette ki bu açuv, bu gadap içimizde
Allah saklaсын ki çok yaramay şeylerge ketire bile. Ve onun için böyle sıfatımızı Ramazan ayında gerek özümüzden çıkarmağa, açıv degen, gaduf degen şeyini demek kolga almak gerek öğrenmekmiz. Ve birinci sualim aslında açıv, gadap Arap dilinde sözü bu nedir ve onun manası neden ibaret Süleyman Hoca? Gadap Arap dilinde onun manası insanın içinde olan kanı, yürekte olan kanı kaynap başlıyor. Bu Arap dilindedir. Ve aslında bu mana İslam dininde gadabının ya da açılığının manasını korsetiyor ve açıktır. Ve yani kıskadan açuf ya da gadab bu insanın içinde yani bir hadiste Peygamberimiz dedi şeytan yanan taşını insanın yani ateşten algan taşını insanın yüreğe aynen bırakır. Yani aynen insanın içine bir yangan taş düşüyor. Öyle de açuf ve gadab özünü gösteriyor. Aslında açuf olganda biz onu nasıl көрешmek gerekmiz? Misal sen bir şeyge birden açulandın, pıştın, kaynadın. Bu açuğunu eline almak için ne yapmak gerekmiz? Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam sünnetinde bu haqda neler aytılar? Böyleden bilmek gerek ki açuf İslam dinimizde bu pek yaramay adettir ya da terbiyedir. Yani başka sözde desek ahlaktan en yaramay bir şeydir. Çünkü açuf ve gadab daima ve her vakit insana zarar getirir. Tek zarar. Bazı bir vakitlerde açuf yani bilkim de insana bir yaşlılık ya da hayırlık getirir. Lakin o bütün şeylerde değildir. Çok su yerlerde açuf ve gadab tek insana zarar getirir. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadiste böyle dedi. Sizin aranızdan en kuvvetli insan bu kim? Bu o insan ki kaysi konuşmayı bilgen soyu değildir Peygamberimiz. En kuvvetli insan kim olursa onun açuf çıkanda da gadab kelgen vakitte özünü tutsa. Bu kadar tutkan insan olursa bu en kavili, en kuvvetli insandır. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnete bizge çok yani bir şeyler korseti ki bunu insan öz önüne alsa inşallah gadabını elinde tutup olur. Birincisi bu A'udhu billahi mineşşeytanirracim sözünü etmek. Çünkü açuvunu her vakit şeytan insanın yanında yani insanı hudutmaya başlaydı ve açılığı daha da çok ziyade oluyor. Onun için insan birinciden A'udhu billahi mineşşeytanirracim dese ki şeytan onu bu vakitte bırakır. Ve insanın açılığı sönmeye başlar. İkincisi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadiste dedi açılsan ya da gadabın gelse o vakitte bir söz etme. Yani sakin ol. Yani insan bu vakitte gadabı çıksa ya da açıklığı çıksa indirmeyip olsa o vakit gadabısı ya da açıklığı yavaş yavaş sönecek. Lakin insan açığı çıksa ya da gadabı olsa o vakitte bir söz aytsa o sözden daha da iki söz aytsa açılığı ateş gibi yanmaya başlar. Onun için Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle tavsiyeler verdi. Peygamberimiz daha bir hadiste böyle dedi. Yani insanın açılığı gelse abdest alsın. Çünkü su ateşini söndürüyor.
insanın açılığı çıksa o vakitte en yaxşısı varıp abdest almak. Ya da insan ayak üstüne tursa oturmaktır. İnsan otursa yatmak. Bu bütün Peygamberimizin tavsiye ettiği insanlığa gadabına ya da açlığını söndürmeye yardımcı olur inşallah. İnşallah. Aslında bu açuv, bu gadap insanı nasıl belalarga getirebilir? Aslında bütün belalar insanların arasında bu açılıktandır. İnsan açık olsa, açılasa o vakit öyle sözlerini ayta son pişman olan. Öyle amellerini yapar pişman olan. Bütün cenkler olan Müslümanların arasında ya da cenkler olsun ya da can ağırtı olsun o aslında bu vakitte açık vakitte olur ki. Mesela için insan öyle ki söz aytır ki bu sözge göz bırakma. Göz bırakmasa lakin bu söz başka insanın canı ağırtır. Ve canı ağırtkan son başka taraf sönmeye başlar. Ya da en yani ağır soyu bu ağır sözünü kaytara bu insana. O vakit yani baksak ki ağa kardeşin arasında kavgalar çıkar açı vaktinde. Akay apay arasında talaklar oluyor ki açı vaktinde. Babası ballarını kimer vakit yani pek soğuyor ya da pek vurmaya başlar açı vaktinde. Ve aslında açının sonunu ya gadabının sonu o tekim zarardır. Bir kere Peygamberimizge bir insan geldi ki dedi ki ey Peygamberim bana bir tavsiye ver ki Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu insanı gördü. Ona ayıttı la tahzan. Yani açılanma. O dedi ki ey Peygamberim bana tavsiye ver. Peygamberimiz dedi açılanma. Üçüncü kere de ey Peygamberim bana tavsiye ver. Peygamberimiz dedi açılanma. Üç kere dedi ona açılanma. İslam alimleri diyor ki bu hadis hakkında Peygamberimiz bu insanı bilgeydi. Ve bilirdi Peygamberimiz onun bütün bütün olmayacak amelleri zarar getirgen onun yaşayışki amelleri tekin bu insan açılıktandır. Onun için Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi açılanma. Ve aslında bakınız yani aileler bozula ki apay ve akay arasında talak oluyor ki aile bölünü o yani açı vaktinde apay açılmaya başlay olmayacak laflarını ayta ya da bir keskin laflarını ayta bir ağır laflarını ayta akayı da sabır etmeyip talak verir ya da sabır etmeyip belki de el koçeri ya da Allah göstermesin yani daha da ağır sözlerine ayta. Onun için her vakit daima açılığının sonunu bu zarardır. Ve sizni doğru anlasam Süleyman Hoca hepimiz böyle özümüzge akılımızda tutmak gerekmiz. Açuvni, g'adabni söndürgen böyle aytganingizga ko'ra 4 şey var. Demek birinciden açuv duysak, eğer bir şeyge qaynab başlasak, birinciden Auzubillahi mineşşeytanirracim aytmak gerekmiz. İkinciden demek eğer de sen bir şey aytacak olsan cevapga o şu an işte toxtayacaksın ve o aytacağın tutacaksın. Üçüncü demek sen tursan oturacaksın, otursan yatacaksın ve dördüncü imkaniyet çare olsa ya da betini yuvacaksın ya da abdest alacaksın. Doğru mu?
Doğru. Bu bütün peygamberimizin tavsiyeleri. İnşallah Аллах Тағала эпімізні, өз açуымызны қолда тұтмаға білгенлерден ейлесін. Çok sağ olun Süleyman Hoca tefsirleriniz için. Saygılı teleseyirciler, hatırlatam, şimdi біздің жанлы бағда Süleyman Hoca Хайруллаев, Улемалар Шурасының yolbaşçысы bulundu ve açuf ve gadap hakkında bugün laf ettik. Şüphesiz ki bu pek bir balaban beladır insanlar için. Biz tırışmaq kerekmiz bu duyğunu öz қолларымызға almağa. Ve bu tefsirlerden kullansaq, umut etem ki açufni қолға alıp şeytan bizge zarar yaramalik getirip olamaz. Ve yayınımızı devam etemiz. Ramazan ayı Kur'an ayıdır ve Kur'an ise hikmet çokrağıdır. Allah subhanahu ve teala öz mukaddes kitabında Kur'an-ı Kerim'de çoktan çok meraklı bizge ibret göstergen böyle olup geçken şeylerini tarih ete bizlerge. Onun için biz de seçtik, meraklı olur ki eğer biz Kur'an'da olup geçken bu hadiselerini, bu tarihini açıklasak ve bugün meraklı böyle bir hadise seçtik. Nasıl İbrahim aleyhisselam, Allah'ın peygamberi, onu halkı ile bu putlar yani idollarla kuruştu. Geliniz o video levhanı beraber seyrettik. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Saygılı ve hürmetli Müslümanlar. Rabbimiz Allahu Teala bizlerge Kur'an-ı Kerim'le indirdi ve onun içinde bizim için çok faydalı hadiseler ve hikayeler vardır. Ve bugün sizlerge anlatıp vereceğim hikayelerden birisi bu İbrahim Aleyhisselam'la bağlı. Hepiniz bilgeniniz gibi Rabbimiz Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'ı putlarga tapıngan bir milletke peygamber olarak yolladı. Ve İbrahim Aleyhisselam o milletini tek bir Allah'a iman etmek gerek olganını, yalnız ondan yardım soramak gerek olganını, ona ibadette bulunmak gerek olganını davet eteydi. Ama onun milleti İbrahim Aleyhisselam'ın davetini kabul etmediler. Hep özünün putlarına tapınmağa devam eteydiler. Ve böylece bir gün İbrahim Aleyhisselam'ın başına bir fikir geldi. Ve bu Kur'an-ı Kerim'de böyle ifade edildi. Bismillahirrahmanirrahim. وَتَاللّٰهِ لَاكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَنْ تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ. Allah'a yemin etem ki sizler bir gün ketkeniniz vakit men sizin putlarınızga öyle bir oyun oynarım dey. Ve böylece bir gün İbrahim Aleyhisselam'ın milleti bayramlarından birisini kayıt etmek için kırlarga keteler. Putlarının yanında hiçbir kimse kalmay. Özleri yalnız kalalar. İbrahim Aleyhisselam bu fırsatından faydalanıp koluna bir balta ala, bara putlarının hepsini paramparça yapa. Tek bir tane büyük putunu kaldıra. Onun omuzuna da baltanı asıp koya. Ve bu böyle ifade edilir. وَجَعَلَهُمْ جُزَازًا إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ. İbrahim Aleyhisselam putlarının hepsini paramparça etti. Ve belki ondan sorarlar deyip büyük bir putunu kaldırdı. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın milleti özlerinin kayıt etken bayramlarından kuvana kaytalar. Son köreler ki putların hepsi paramparça olgan. قَالُوا مَنْ فَعَلَ هَذَا بِآلِهَتِنَا إِنَّهُ لَمِنَ الظَّالِمِينَ. Bizim bu putlarımızı kim paramparça etti? Kim onlarını sındırdı? Nasıl zalim adam bunu yaptı? Degen bir sualge daldılar. قَالُوا سَمِعْنَا فَتًى يَذْكُرُهُمْ يُقَالُ لَهُ İbrahim. Bir İbrahim degen adlı yaş yigit var. O vakit bizim putlarımızga karşı çıkaydı. Tek bir Allah'a tapınmak gerek olganını, ona inanmak gerek olganını ve yalnız ondan yardım soramak gerek olganına davet eteydi.
Bizim putlarımızı o sındırgandır. Ondan soramak gerekmiz dediler. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. Kana getiriniz onu bizim yanımızga. Getiriniz ve bütün insanlarını çağırınız. İnsanlar şahit olsun nasıl biz bizim putlarımıza karşı çıkan insanın cezasını vereceğiz. Ve böylece İbrahim aleyhisselam'ını getirirler. Bütün insanlar toplana. Ve onlar قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا İbrahim? Ey İbrahim! Bizim ilahlarımızı, bizim bu putlarımızı sen sındırdın mı? Kana ait? Dep soradılar. İbrahim aleyhisselam ise قال بل فعله كبيرهم هذا. Yok ya, ben onu sındırmadım. Ana, bunu yapan büyük put. فَعَلَهُ كَبِيرُهُمْ هَذَا. Görüyorsunuz, o tek bir özü kalgan. O onu sındırdı. Sizler tek ona değil de başka putlarga da tapanganız için o künledi ve sındırdı. فَاسْأَلُوهُمْ اِنْ كَانُوا يَنْتِقُونَ. Soranız onlardan. Aytsınlar sizge kim bunu yaptı? فَرَجَعُوا إِلَى أَنْفُسِهِمْ فَقَالُوا اِنَّكُمْ أَنْتُمُ الظَّالِمُونَ. Sonrası ise onlar birbirlerine baktılar. Evet, laf etip olamagan putlardan bizler nasıl yardım sorayımız? Bizler nasıl onlarga tapınamız degen bir düşüncege kaldılar. Ama bu düşünce çokka devam etmedi. Gene özlerine çevrildiler. ثُمَّ نُكِسُوا عَلَى رُؤُوسِهِمْ. Sonra ise başları gene çevrildi. لَقَدْ عَلِمْتَ مَا هَؤُلَاءِ يَنْتِقُونَ. Ya sen bilesin de, onlar hiç laf etip olamaganlarını. Neçin sen bizlerge böyle aytasın? Dediler. قَالَ أَفَتَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مَا لَا يَنْفَعُكُمْ شَيْئًا وَلَا يَضُرُّكُمْ. İbrahim aleyhisselam ise onlarga, ya sizler Allah'tan gayrı sizlerge hiçbir yardım etip olamagan, fayda vermegen, bir zarar da berip olamagan putlarga sizler nasıl tapınasınızlar? Uffillekum ve lima ta'budun min dunillah afala ta'qilun. Yazıklar olsun sizlerge. Yazıklar olsun sizlerge, sizler laf etip olamagan putlarga sizlerge hiçbir yardım berip ya da zarar berip olamagan putlarga sizler tapınganınız için. İç akılınızla düşünmeyeceksiniz mi diye. Afala taqilun. İç akılınızla düşünmeyeceksinizler mi sizler? قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم in kuntum fa'ilin. Ve böylece aralarından bazıları koreler ki onlar yutkuzalar. Yutkuzalar ve aytalar. Ey insanlar! Sizler özlerinizin putlarınızı korçalamağa istesenizler, yakınız o İbrahim'ni. Harrikuhu. Yakınız onu ve özünüzün putlarınızı korçalanız dediler. Böylece İbrahim aleyhisselam'ın milleti onu yakmağa karar aldılar. Öz putlarını korçalamak için. Büyük bir ateş yaktılar. O ateş o kadar büyük idi ki, o kadar sıcak idi ki insanlar ona yakınlaşıp olamaz ediler. İbrahim aleyhisselam'ın bağladılar. Atmağı isteyirler ama yakınlaşıp olamayırlar. Bir katapulta yaptılar. O katapulta vasıtasının İbrahim aleyhisselam'ını ateşin ortasına attılar. İbrahim aleyhisselam ateşin ortasına düştü. Ama ateş ona hiçbir zarar vermiyor. Ne için bilirsiniz mi? Çünkü Allahu Teala böyle buyuruyor. قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى İbrahim. Biz ise ateşke ayttık. Ey ateş! Sen İbrahim'ni yakma. Sen İbrahim'e yumuşak ve salkın ol dep buyurduk. Ve böylece ateş İbrahim'ni yakmadı. Ateş İbrahim'e salkın oldu. İbrahim aleyhisselam o yakıcı ateşin ortasında özünü rahat duyar idi. İbrahim aleyhisselam ateşin içinde
Rabbimiz Allahu Teala'ga secde edip ona hamdü senalar bildirdi. Yani ona şükür etti. Ve aradu bihi kaydan fecealnahumul ahsarin. Onlar İbrahim'e zarar vermek istediler ama bizler öyle yaptık ki özleri zararga uğradılar, dedi Rabbimiz Allahu Teala. İşte sayılı cemaat, bu hikaye yani Kur'an-ı Kerim'de bizlerge ifade etilgen bu hikaye bizlerge neni öğretti? Birinciden bu dünyanın tek bir sahibi olan Allah. O birdir, ondan başka ilah yoktur. Bu bir. İkincisi ise Allah'a davet etkenimiz vakit tek akılga esaslanıp davet etmemiz gerek. Yani davetimiz akılga esaslanması gerektir. Bu iki. Üçüncüsü ise cesur olmak. Yani hakikatka davet etkenimizde Allah'tan gayrı hiçbir kimseden ve hiçbir şeyden korkmamak gerekmez. Bu üç. Ve dördüncüsü ise eğer de bütün insanlar toplanıp bizge ya da birimizge zarar vermek isteseler, biliniz ki Allah'ın izni olmadan zerre kadar zarar verip olamazlar. Allah cümlemizden razı olsun. Allah bizlerini doğru yoldan ayırmasın. Allah'ın selamı ile olunuz. Ve belesem ibret hepimiz algandırıq odan. Çok sağ olsun Mustafa Hoca, mollamız böyle tarif etti bizge bu hikayeni. Elbette bizge bu hikaye nasıl ibret göstermekte? Allah subhanahu teala yarattı insanlarını ama insanların bazıları Allah'tan ilah olarak tanıp onlara ibadet eteler, onlara kulluk eteler. Elbette siz aytarsınız şimdi insanlar putlarga idolı yani onlara ibadet yapmaylar, öyle insanlar şimdi yoktur. Ama putlar olmasa da insanlar çeşit türlü şeylerini Allah'tan da yüksek koyarlar. Olsun para, olsun bu şehvatlar, olsun bu mülk ya da hakimiyet sevgisi ve ilahire. İnsanlar Allah'a kayıtmak gerek ve hepsi onlar Allah'ın yaratkan şeyleri ve onların üstünde hepsinden Allah tekbardır. Ve devam ettiğimiz programımızı saygılı teleseyirciler, tefsir rubrikasına geçmek isterim. Hatırlatam, Mülk suresini tefsirini yani manalarını anlamağa tırışamız. Geliniz video levhamızını seyreteyik. Ramazan ayı hayırlı olsun. Ramazan bereketli programmasında bugünkü tefsir dersimizde Mülk suresinin ayetlerini açıklayacağız. İnşallah Allah-u Teala 3. ve 4. ayetlerinde bizlerge yaxşı bir neticeler çıkarmağa hepimizge nasip eylesin ve bu iki ayetinden hepimizge öz hayatımızda onun yerini getirmeye hepimizge inşallah nasip etsin. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا مَا تَرَى فِي خَلْقِ الرَّحْمَانِ مِنْ تَفَاوُتٍ ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنْقَلِبْ إِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِئًا وَهُوَ حَسِيرٌ Sadakallahul azim. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de okugan ayetlerinde şöyle ayta. اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا Allah gökyüzlerini 7 kat yarattı. Yani Allah Teala bu ayetlerinde bizlerin dikkatimizni, akıllarımızı, fikirlerimizni onun yaratkan şeylerini muracaatta bulunda hitap edi. Ey insan, onun yaratkan şeylerine bir bak ki gökyüzleri olsun, bu dünyadaki etrafında olan şeylerge bakınız. Allah'ın hikmetini, Allah'ın var olganını, birliğini korunuz, düşününüz. Öyle şeylerge bizim aklımızını dikkatka çeke. Ve başka ayetinde devamında şöyle ayette Allah Teala.
Ma tara fi halqir rahmani min tefavut. Sen Allah olgan Rahman, onun yaratkan şeylerinde hiçbir vakit noksanlık, eksiklik görmezsin. Yani eğer bizler Rahman'ın yaratkan şeylerine baksak, onun dünyasındaki olan şeylerine baksak, görüyoruz ki Allah öyle dünyanı yarattı ve her şeyini mükemmel şekilde güneşe baksak, güneş öz sistem aslında tertipli bir şekilde, sistemli bir şekilde her gün bizlerge öz nurunu gösterir. Eğer biz başka şeylerge baksak, Allah Teala bütün şeylerini bir intizamlı şekilde yarattı ve bizim dünyamızda bizlerge hizmet için yarattı. Eğer biz onun yaratkan şeylerge baksak yine de biz görüyoruz ki Allah Teala bizim şartımızga göre, yani bizim şarayetimize göre yarattı. Eğer ki bu dünyada oksijen olan kislorod bir derece daha fazla olsaydı, biz göreceğiz ki bütün şeyler özüne yanacaktır. Ve insan için bu dünyada yaşamak için bir imkan olmayacaktır. Yani görüyoruz ki her şey bizim hizmetimizde. Allah Teala bizim bu hizmetine bergen olan şeylerini bizim aslında bu dünyada nasıl bir şekilde oğa kulluk etmek için, oğa layık bir kul olmak için her şeyini bizge bergendir. Biz onun için Allah'a olan şükürlerimizi getirmek gerekmez. Başka ayetinde devamında şöyle Allah-u Teala ayette: ثُمَّ رْجَعِ الْبَصَرَ هَلْ تَرَى مِنْ فُطُورٍ. Sen gene de onun yaratkan şeylerine bak. Sen hiçbir noksan olan şeylerini görmeyeceksin. Yani Allah Teala bizlerin gene de düşünmek olan yoluna getirir. Gene de bakınız ki olan dünyadaki şeylerge sen onlarda hiçbir vakit noksanlık görmezsin. Yani Allah Teala bizlerge ispat getirmeye çalıştırır. Bizim aklımızı kullanarak bizim onun varlığımızda olan şeylerge dikkatimizi çekip Allah'ın tek bir olan yaratıcı olganına ibret almak için bizlerge bu ayetini getirir. Başka ayetinde şöyle ayette: ثُمَّ رْجَعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ. Gene de bakınız, bir de bakınız, birçok kez bakınız ki Allah'a olan, bu dünyada olan her şeyin kes olan, yaratıcı olan Allah Teala'dır. Yani bizlerge hiçbir sual cevap olmasın deyip bizler hiçbir vakit Allah'ın şüphelenerek Allah'ın kim yer, Allah'ın bu da dünyada yaratkan şeylerin yaratıcısını kıdırmayıp tek olan Allah Teala olganını tapmağa bizlerge gene de yol gösterir. Yenqalibu ileykel basaru khasi'an. Eğer biz gene de baksak bu dünyada göreceğiz ki bizim gözlerimiz zavallı bir şekilde bizge gelecektir. Ve bizler aslında bir başka sual vermeyeceğiz. Yani bizler kabul edeceğiz ki Allah Teala kesin olarak yaratıcı olganını göreceğiz. Ve huve hasir, Allah Teala buyuruyor ve bizim bu gözlerimiz zavallı bir şekilde, zelil bir şekilde Allah Teala'nın var olganını, yaratıcı olganını bizlerge ispatlamağa hiçbir bahane, hiçbir manacık kalmaz bizim için. Çünkü bizler kabul edeceğiz ki Allah Teala yaratıcı olganını göreceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İşte saygılı teleseyirciler, tafsir rubrikamızını da seyir ettik, dinledik. Çok sağ olsun bizim Şevket kardeşimiz, Şevket hocamız tefsir 3. ve 4. ayet Mulk suresinin tefsirini bizge anlattı. Biz ise yayınımızı devam etemiz ve uçup ketemiz Kiev'den Kırım'a ve canlı bağda bizim Kırım advokatlarımız, bizim vatandaşlarımız, din kardeşlerimiz ve bilgenime göre şimdi canlı bağda Rustem Kamilov, Edem Semidlayev ve Nazim Şeyh Mambetov advokatlarımız bulunmakta. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm ağalar, hayırlı akşamlar. Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Рустем бей, сізні ешітем, көрем. Çok sağ olыңыз қосылғаныңыз үшін программамызға. Сылда Рамазан айы адвокатларға да барып шықты ма? Duygular nasıl Ramazan ayında? Elbette gelip çıktı. Elhamdülillah. Orazalarımızı tutamız. Çevremizdeki adamlarda inşallah görgenimizge, bilgenimizge göre soy soplar maşallah dinlerine sarılıp orazalarını tutalar, namazlarını kılıp başlaylar 5 vakitlarına. Elhamdülillah oğa memnunuz ve anlayımız ki bugün cemaatimiz özünü, dinini sımsıkı, kavi etip tutsa, özünü ibadetlerini yapsa, bütün Allah subhanahu teala'nın emirlerini uyup yaşasalar, yasaklardan çekilip, el alışıyla uğraşıp, inşallah Allah subhanahu teala bu bizim halkımızga bir Müslüman kısmını galibi verir ve inşallah bizde olurmaz öyle yaxşı şekilde durumumuz yaxşı olur inşallah. İnşallah. Aslında orazа tutқанда insanlar er vaqt işte isteler işten de tekaran biraz boşalmağa, hareketlerde bulunmamak işte rahat bir şey yapmayıp oturmağa. Sizlerin bilgenime göre siz de SIZO, de Rostov, de anda, de bunda, de mahkeme bütün vakit yollar arasında kalasız. Bu elbette ki orazа tutқан insan için böyle bazı bir ağırlıktır. Sizge takat ne beri? Elhamdülillah. Evet, vazifelerimiz çok. Rostov'a da baramız. Çeşit türlü hareketler boluna. Bugün de bana biz Lilianin Gemici bardık Nijnegorskiyge, Kurbidinov Emil bardı Sevastopol'ge, Akhyarga demek. Anda mahkeme buldu Ruslan Bekirov'na, oza inşallah açıklap verir. Ama her zaman öyle açlık çekiyorsun ama dua var. Allah subhanahu teala'dan sorarsın yardım ve aytarsın ve la havle ve la kuvvete illa billah aliyyul azim ve Allah subhanahu teala takat verir. Kuat beri inşallah ve hem de böyle haksızlıklar bolğanda bu haksızlıkını doğurtmağa, bu haksızlıktan çıkmağa inşallah bu şeyler işte bizlerge takat kuat beri. En esas bu Allah'ın emri buğa uyup buğa bu şeyinle uğraşıp işte anlaysın. Sen yapmasan kim yapacak? Öyle hareket bulmak gerek. İnşallah Allah Teala takat verir. Hem de orada yengil keçe. Alhamdülillah cemaattan da büyük destek ola. Elhamdülillah yavaş yavaş orazanı bitirerimiz. Hem de Allah'ın emrini yerine getirerimiz inşallah. İnşallah. Rustem Bey, aslında şimdi yazıklar olsun ki bizlerin aramızda çoksa bizim vatandaşlarımız yokturlar. Hapishanelerde bulunalar. Bilmem, belki de yakın vakitleri onlarla görüşkenleriniz vardır. Onların durumları nasıl, şaraitleri nasıl, orazalarını, işte teravih namazlarını nasıl anda kılalar, bu haqda ne aytabilisiz? Evet, bilgenime göre bizim avukatlar görüştüler bu günleri. Баларнен bu Ahmet'in 25 adam mahkemeleri geçişinde Rostov'da. Onların görüştüler. Evet, sağlıkları, bazı balların sağlıkları yaxşı değil. O şeylerini açıkladılar avukatlar. Ve de şimdi hareket yapıla ballara yardımlar. Nasıl yardım? Mülkün demek
ифтар узнику деген инициатива бар. Мүмкін оле инициатива япмаға, иншалла, адамлар чарелеріне көре мүмкін бұл шина, бұл инициативаға қошылмаға. Иншалла, веде кім істесе мүмкін ярдым башқа япмаға, башқа шене. Балаларға ебет отырғанда, Ростовда, яда башқа СИЗОда отырғанда, олар ағырлықлар чекелер. Чүнки передачка япқанда, базы передачкалар тез кірмей. О заманда ағырлық мүлкін текмеге. Чүнки СИЗОда, более учрежденияларда, аларда берле аш елал дегіл. Чочқа берле, базы нелер, емеклер мүлкін просрочены болмаға да чешті. Он үшін оларға анда ағыр дейжегім. Балалар әбет, мұна бұл инициатива оле япылса, иншалла, балалар еңгіліклер көрежеклер. Бәді олар әр заман өзіні тешекүрлерін білдірелер халыққа ярдым әрекетінде болынғанларға. Аллах разы олсын дейлер ве әмде айталар біздің дуамыз, иншалла, Аллах не біздің арамызда қора жоқ дейжегім. Олар ер заман дуа етелер, Аллах субхана тағала ярдым етсін халқымызға, жематымызға. Бұл сынаулардың кечмеге, иншалла. Асылда бұл акцияға қошылмақ үшін, демек, ифтар политузнику, демек, акциясына қошылмақ үшін не yapmaq керек? Насыл оларға бөле ифтар япа, бөле инсанлар? Ифтар узнику деген инициативаға қошылмақ насыл мүмкін пара йоламаға балаларға, оларда СИЗОларда бар олардың шотлары, кімге керек олса, оны тапа біле, анда пара йоламақ мүмкін, олар анда алмаға чарелері бар, анда түкенлар бар, елі алшилерден мүмкін алмаға. Веде мұндан егертім адам істегі болса, о волонтерларға парасыны веріп, волонтерлар мүмкін алмаға елі емеклеріні, ве олар анда СИЗОға передачка япа білерлер. Иншалла, оле мүмкін да япмаға. Весонки сұрайжағым, Рустембей бөлі мерақлы шей, бір қач көне велсі белкеде сізді көргендірсіз, әшіткендірсіз. Русия мұхалифа Алексей Навальный колонияда Құран алмаға істеген оқымаға ве оға оны бермегенлер ве бұл ақта о шикает еткен ве махкемеге ариза yazған бұл мәселені чесінлер деп. Әлбетте ки базы тарафлардан ешітеп білеміз, Навальный бөле хайп yapмаға істей өзі ақында бөле исламға қаршы баққан кеби вейлі ақыры. Базылар айталар белкеде ақиқатен мерақланды, Құран оқымаға істеді. Ве умуми не үшін бермелер? Бұл ясақ китап дегілді. Сіздің бұл мәселеге бақышыңыз насылды, Рустембей? Білесіз, мен о адамны ниетini bilmeyeyim. Ve de onu içi alatını nasıl aytacağım. Nasıl fikirle o istedi bu şeyini, bu hareketini yapmağa. Ama ben bileyim ki Kur'an okuyan adam tercümesini okuyacak o adam. Çünkü Arap dilini bilmese o olamay Kur'an'ı. Tercümesini okusun inşallah. Allah subhanahu teala'ya girdim istegi Allah subhanahu teala onun istegi olsa bu adamın yüreği açılır inşallah. Ama onun için hype için ya da bu искренне деген gibi men o şeyini o şeyge это боламайм. Айтам,
ал адамның ниетіне bağlı. Onun için inşallah okusun, bilsin nasıl Müslümanlar yaşaylar, nasıl Müslümanlar terbiye olalar. O şey yaxşı. Men fikrimce, men şahsi fikrimce. O şey yaxşı bilsin. Ve de yarın aytmağa Müslümanlar hakkında adam hem de fikirlerini hem de sözlerini seçebilir inşallah okugan sonda mencesine. Onun için o yaxşı şey okusun inşallah. Biz de çok kitap okuyumuz. Peygamberimizin hadisine uyarak eğer bir yerde bilgi olsa barıp alınız o bilgini dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için biz o adamda bilsin inşallah Allah yüreğini açsın. İnşallah. Öyle fikirde bilmeyeyim. Ve umumin Ramazan ayı belki de doğrusunu aytasız Allah Teala belki de istemese bile insan meraklanmasa hype için bile almağa istese tek Allah bile belki de yüreği açılır ve bu dinge sarılır. Çok sağ olun Rustem Bey bizden bağlanganınız için. Allah hepinizge yardımcı olsun. Hem de orazalar tutmağa hem de bizim vatandaşlarımızın, dindaşlarımızın hukuklarını horçalamağa ve tez vakitte sizden hayırlı haberler eşitip de ballar çıktılar degeni bileyik ve duacı olayıq buğa. Çok sağ olun. Sağ olun, Allah razı olsun. Saygılı teleseyirciler, hatırlatam bizden şimdi canlı bağda advokat Rustem Kamilev bolundu ve Kırım vaziyeti hakkında ve siyasi mabuslerinin hapiste oraza tutuluv hakkında söz alıp bardık. Ve elbette ki daha birkaç söz koşmak istedim bu Navalny meselesinden. Bazılar aytalar Navalny böyle Kur'an istep misal Rusya'da 25-30% insan Müslümanlar sayılar ve bazı vakitleri Navalny öz sözleri ile Müslümanlara karşılık göstergen idi ve onu şimdi siyasi kuvvetini tutmaylar Müslümanlar, yardım vermeler, onun ardından ketmeler ve belki de diler bunun bağlı. Ve ikinci lager böyle düşüncelerge Kore ayta belki de hakikaten insan meraklandı. Ama ne o taraf ne bu taraf tek Allah bile hakiki niyetini, onu samimi istegini bu meselede. Ama unutmayıq ki Allah Teala bizim yaratıcımız öyle yapar ki tarih gösterir bizge. İnsanlar o kadar dinge karşı küreşkenler, çalışkanlar Allah istese bir anda onlar özleri Müslüman olup keteler ve kim bile belki Ramazan ayında da bu insanda Müslüman olur. Ve yayınımızda devam etemiz ve Kırım'dan indi Ukrayna'nın başka köşesine uçup ketemiz. Bu Dragobiç, Ukrayna'nın garpi en sonki tarafında olan şehirlerinden birisi ve bizden canlı bağda şimdi Dragobiç Kırım Tatar Cemiyeti'nin yol başçısı ve imamı Abdurrahman İslamov. Selamun aleyküm Abdurrahman Hoca, hayırlı akşamlar. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Sizin sesinizni eşittim, da yaxşı oldu. Akşamımızı yaraştırdınız Abdurrahman Hoca. Çok sağ olun. Dragobiç'te Ramazan ayı nasıl geçiyor? Ramazan muhiti duyula mı? Buyurun, sizni dinleyimiz. Sağ olunuz. Şimdi şükür Allah'a. Elbette orada Ramazan ayları başlandı. Elbette şimdi canımız pek rahat. Oğa bekledik. Geldi Ramazan. Bizler, bizim baba çağrımız hepsi şu canlı şey oldu o arkalı. Ramazan arkalı. Bekleyip korduk o günlerinde degende. Aslında bu günleri çok yerlerden, regionlarla bağlanamız. Kırım olsun, çeşit rayonları ya da Ukrayna'nın çeşit vilayetleri. Herkes böyle teravihler, iftarlar geçmegeni bizge kaydeteler. Sizde de böyle mesele mi? Sizde de karantin şarayetleri mi? Her şey yapıp bir yerde toplanıp olamaysız mı? Ya da bu meseleden çıkış yollarını taptınız?
Yok, şükür Allah'a bu senesi şimdi bizde karantin olsa da ama bu karantin bunda yumuşakça yaptılar bizde. Şimdi biz toplanıp olabilemiz. Maşallah Böyle çok şanslı adam ekensiz. değil. Şimdi teravih namazlarını ötközemiz. Başladık ötközmeye. O birinci günden de okulda. Bugün kısmet olsa birinci iftar yapacakmız böyle akaylarga degende Maşallah. Allah kabul etsin. Endi keleceğine bakarıq da ne bergen Allah endi mümkün olmasa yapmarıq, mümkün olgan ilaç olganca endi yapacakmız kısmet olsa. Öyle. Aslında Ramazan ayı bu medrese gibi bir ay. Biz bu medresede şimdi bulunup nasıl dersler özümüzge almak gerekmiz? Siz nasıl düşünüyorsunuz? Elbette dersler almak gerek. Bu dünyada her bir şeyden ders almak gerek, tırışmak gerek. Ramazan ayı kelgende elbette daha çok ders almaya hareketlenmeye gerek. Çünkü siz bilesiniz ki Peygamberimiz aytkanı, Allah subhanahu wa ta'ala aytar ki Kur'an'da Ramazan ayında cin ve şeytan hepsi bağlı olan. Yani endi bu aytmayın işte günah yapılmayacak bu dünyada. Vesvese bergen şey olmayacak. Yani adam, insan yaxşılıkta niyetlengen olsa o da yengil oğa verilecek. Yani bu dünyada öğrenmege bir şu ne dep aytsam bu ayları, Ramazan ayları pek yaxşı aylar, pek yaxşı günler. Bu aylarda öğrenmege hareketlenmek gerek. Yaxşı niyetlengen bir niyeti olgan bolsa, yani misal Kur'an öğrenmege isteyim. Ya da sigaret jakmakni taşlamaga isteyim. Oylatып niyetlengen bolgan adam olsa, o niyet da yaxşı da tez yerleşir de tez olur bu aylarında yapmaga. Yani ders degende öğrenmege daha yengil bu ayları. Öğrenmek gerek elbet. Doğrudur. Ramazan ayı başka taraftan baksak bu öyle umut ayıdır. Müslümanlar bu ayda çok şeye umut eteler. Sizin umutlarınız neden bağlıdır? Endi bizni ümitimiz birinciden Allah'ın razılığını kazanmağa, Allah subhanahu ta'ala'nın razılığını kazanmağa oylayıp ümit etemiz ki bizning balıq çağımızda bizge qarab, bizni ko'rib, ularda istesin, ularda tirishsin, Allah'ın razılığını kazanmağa bu dünyada. Şimdiki zamanda bu Ramazan ayları oylayıp dua çokça yapamız ki o ümitle Allah subhanahu wa ta'ala bizge yardım etsin de bizni halkımız, bizni ümmetimiz şu Allah'ın razılığını kıdırsın dep oylayıp ümit bizde etemiz. Çünkü Allah'ın razılığını adam, insan istemese oğa farkı yoktur. Ne aram, ne ilal, ne oraza degil degende de. Şunun için ümitlerimiz öyle. Birinciden Allah'ın razılığını kazanmağa. Ve bizim bakkan teleseyircilerimizge Abdurrahman Hoca olarak, molla olarak, imam olarak nasıl tavsiyeler verir ediniz bu ay içerisinde? Tavsiyelerim endi çok aytmaga istemeyim. Bu hayırlı aylarını ondan evvel aytdım da yaxşı niyetler etmek gerek. Endi Allah subhanahu wa ta'ala oraza tutkanlarını kabul etsin diyeyim. Kim oraza tutmagan bolsa başlasın olarını tutup, orazalarını tutup, namazlarını kılıp, biz elhamdülillah hepsimiz Müslümanız. Allah subhanahu wa ta'ala yaxşı günlerini berip bizge görmege biz tırışmak gerekmiz. Allah'ın aytkan sözlerini yerine getirmege. Endi bu hayırlı aylarda Allah subhanahu wa ta'ala bizni cemaatimizde, bizden halkımızga, ümmetimizge, hepsilerge yardımcı olsun da yardım etsin. Şu yaxşı niyetlerini yerine getirmege ve başlamağa tırışıp kendi dinimizni, kendi urf adetlerimizni tutup, kavi tutup ketmege.
Yani orazalarını başlamağa, tutmağa, namazlarını etip başlamağa, Kur'anlarını okup kim bilmese okup başlamağa degende Allah subhanahu teala yardımcı olur. Allah subhanahu teala sevaplarga yazar. Allah subhanahu teala hayrını verir inşallah. Bu dünyada ve o dünyada inşallah. Çok sağ olun Abdurrahman Hoca, bizden bağlanğanınız için. Allah tutacak orazalaryňyzy yapacak ibadetlerinizni sizin de bizim de cümlemizin de kabul eylesin. Çok sağ olunuz. Hatırlatam saygılı teleseyirciler, Dragobыч'den bağlandık dayançık ve Dragobыч şehrinin Kırım Tatar Medeni Merkezi'nin yol başçısı ve yerli imam Abdurrahman İslamov bizden canlı bağda bulundu. Yazıklar olsun ki programımızın vakti sonuna gelmekte. Endi birkaç dakikalardan iftar vakitleri başlayacak. En başta Kırım'da son Ukraynaga da gelecek. Allah cümlemizin tutkan orazalarımızı kabul eylesin. Yapacak dualarımızı kabul etsin. Eliklerde görüşeyik. Hatırlatam, gelecek Ramazan bereketi bazar ertesi günü olacak. Onun için biliniz ve orazalarınızı bir şeye bakmayıp yarın da bir günde tutmağa unutmanız. Bazar tersi günü inşallah görüşürüz. Sağlıkla kalınız. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون Настав час для деескалації. Президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до нації на тлі запроваджених проти Росії санкцій. Глава Білого дому говорив про втручання Москви в американські вибори та кібератаки. Висловив стурбованість мілітаризацією окупованого Криму та нарощенням сил біля кордону України. І закликав Росію утриматися від агресії. Президент Байден також наголосив, що Вашингтон бажає діалогу з Москвою, але агресія проти інтересів Америки та її союзників матиме відповідь. I affirmed U.S. support for the sovereignty and territorial integrity of Ukraine. Я наголошую на підтримці суверенітету і територіальної цілісності України. І я наполегливо закликаю утриматися від агресії. Час для деескалації настав зараз. Шлях вперед – це дипломатичний процес. Ми хочемо конструктивно рухатися цим шляхом. І я хочу сказати, що в інтересах США співпрацювати з Росією. Ми будемо це продовжувати, але якщо Росія намагатиметься нашкодити інтересам США, то матиме відповідь. Ми
завжди будемо захищати свою країну, наш народ та наших союзників. our people and our allies. Напередодні Сполучені Штати оголосили про надзвичайну ситуацію в нацбезпеці на тлі російської загрози. Водночас оголошено про висилку з країни 10 російських дипломатів, запроваджені санкції проти причетних до окупації Криму, втручання в американські вибори та кібератак, організатором яких названо Службу зовнішньої розвідки Росії. А з 14 червня американські компанії не зможуть купувати російські облігації. Покрокове виконання Мінських угод обговорять 19 квітня. Це підтвердив президент України Володимир Зеленський після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Так звані кластери обговорять на засіданні радників глав держав нормандського формату. Президент заявив про загострення на Східному фронті та сподівається повернутись до режиму припинення вогню. І підкреслив, що жодні перемовини без України неможливі. Ми наближаємось до наступного засідання Н4. Вважаю, що воно можливо. 19 числа цього місяця буде засідання радників нормандської четвірки. Будуть обговорюватися низка питань. Перш за все будуть обговорюватися кластери. Це те, про що ми говорили декілька місяців тому, що будуть зроблені кластери. Кластери зроблені французькою і німецькою стороною, зараз з доповненнями України. Окупаційний суд Армянська відмовився припинити розгляд сфабрикованої справи проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва за звинуваченням в буцімто незаконному зберіганні боєприпасів. Про це клопотав його адвокат Микола Полозов. Він стверджує, що слідчий сфальсифікував висновки експертів, заявивши, що набої до рушниці буцімто заборонені для цивільного використання. Хоча про це в експертизі не йдеться. Крім того, окупанти звинувачують Джемілєва в нібито спробі незаконно потрапити до Криму з Херсонської області 3 травня 2014 року. В ходе сегодняшнего судебного заседания защита после исследования судом экспертизы оружия и экспертизы патронов, выполненных с переводом на русский язык, ходатайствовала о прекращении уголовного дела в отношении Мустафы Джемилева за отсутствием состава преступления в связи с тем, что следователь фактически сфальсифицировал в обвинительном заключении сведения, сославшись на эти экспертизы. Однако в удовлетворении этого ходатайства суд отказал, сославшись на формальные основания. 300 годин виправних робіт. Окупаційний Севастопольський міський суд залишив в силі покарання Руслану Бекірову. Його окупанти вважають винним в наданні неправдивих свідчень. Руслана Бекірова схопили влітку минулого року. Чоловік буцімто дав неправдиві свідчення щодо засудженого до 17 років ув'язнення у справі про так званий тероризм Енвера Сейтосманова. У серпні 2019 року під час розгляду так званої справи Енвера Сейтосманова по суті, Руслан Бекіров, виступаючи в залі Південного окружного військового суду як свідок звинувачення, заявив, що був вимушений дати свідчення проти Сейтосманова через тиск з боку ФСБівців. Но я напомню, что Руслана преследуют только из-за того, что он отказался оговаривать политзаключенных, в том числе Сейтосманова, а когда у него под принуждением выбили показания, да, выбили подписи под показаниями, он не испугался и заявил об этом военно-следственный комитет и публично заявил о преступлениях, которые были совершены в отношении Руслана. На сегодняшний день я намерен после получения решения направить уже кассационную жалобу на данный приговор. И в дальнейшем у нас еще параллельно идет тяжба по поводу привлечения к уголовной ответственности сотрудников ФСБ, которые вот выбивали показания у Руслана. Окупанти гатили по українським позиціям в районі Майорського з мінометів 82-го калібру. Там же фіксували проліт безпілотника окупантів. Неподалік Новозванівки ворог бив з гранатометів різних систем, а поблизу Новгородського закидали заборонені протипіхотні міни ПОМ-2. Серед українських захисників втрат немає. А розвідка повідомляє, що російська пропаганда нині знімає низку псевдорепортажів, щоб залякати цивільне населення на окупованих територіях. Мовляв, це Україна збирається розгорнути повномасштабну війну.
для зйомок фейкових репортажів імітують ремонт бомбосховищ, медичних закладів. Також посилюють режим охорони адміністративних будівель та об'єктів зберігання продовольчих резервів. При цьому фінансові затрати на проведення робіт в окремих випадках завищують у десятки разів під приводом нібито екстреної підготовки до введення режиму воєнного стану. Водночас серед місцевого населення поширюються чутки, що необхідно самостійно робити запаси води, продуктів харчування, ліків і пального. Туристична екзотика по-російськи. Тепер в окупованій Ялті замість круїзних лайнерів бойові кораблі. До набережної пришвартувався малий ракетний катер Чорноморського флоту «Вишній Волочок», озброєний ракетами «Калібр» і прикрашений святковими прапорцями. Так окупанти вирішили відзначити День визволення Ялти від нацистів 16 квітня 1944 року. «Вишній Волочок» обладнаний установкою для пуску 8 крилатих ракет «Онікс» і «Калібр», які здатні вражати наземні цілі на відстані 1500 кілометрів. Одне з його завдань – спостереження за кораблями НАТО в Середземному морі. Цивільним влаштували екскурсію по кораблю. 17 479 пацієнтів з COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Одужали 12 054 людини, а ще 438 людей померли внаслідок хвороби. Найбільше нових випадків зафіксовано на Харківщині, Одещині, Дніпропетровщині, Львівщині та в Києві. А Україна отримала першу партію американської вакцини Pfizer. 117 тисяч доз препарату отримають персонал і мешканці будинків для літніх людей, потім надзвичайники та прикордонники. А міністр охорони здоров'я Максим Степанов жаліється на брак вакцини у світі, через що зриваються угоди на постачання. Наступні партії 10 мільйонів доз вакцин Pfizer за прямими поставками очікуємо починаючи з травня-червня. Загалом у нас за поставками від різних виробників законтрактовано 32 мільйона доз вакцин. І ми продовжуємо контрактувати далі. Лише в цьому півріччі за проплаченими контрактами без рахування ініціативи COVAX ми вже мали отримати 3,9 мільйонів доз вакцин. Але контракти і поставки зриваються по всьому світу. А в окупованому Криму за 2 тижні вдвічі зросли темпи захворюваності коронавірусом. Лише минулої доби на півострові окупанти зафіксували 123 нові випадки COVID-19. Ще 5 померли. Втім, окупаційні урядовці не поспішають з карантинними обмеженнями, щоб убезпечити людей. Ба більше, там сподіваються на масовий наплив відпочивальників у травні. Заради них в Алушті навіть вирішили обмежити водопостачання місцевим жителям. Все для того, щоб вода була постійно в готелях і санаторіях. Ассаляму алейкум, хайрлы шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем программу информационно-аналитическую «Бугунь» в рамках марафона «Сейф АТР. Голос Крыма». Майя Буты в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нам. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Нам важен ваш голос. Станьте членом семьи телеканала АТР. Подпишитесь на Patreon. Поддержите нас на нашем информационном фронте. Финансовые сложности телеканала АТР все еще не решены. И если мы сегодня продолжаем работать, то все благодаря вашей помощи. Спасибо всем тем, кто находится вместе и рядом с телеканалом АТР. Чохсагомс. Но мы переходим к обсуждению новостей. В ночь на четверг, 15 апреля, катера ФСБ России осуществили в Азовском море очередную провокацию. Попытались помешать законным действиям катерной группы военно-морских сил Вооруженных сил Украины, которая находилась на боевом дежурстве. Об этом сообщили ВМС Украины.
Незважаючи на провокаційні і цілеспрямовані дії росіян щодо обмеження вільного судноплавства, катерна тактична група ВМС України продовжила виконувати поставлені завдання. Українські моряки й надалі забезпечуватимуть безпеку України з морського напрямку, в тому числі в Азовському морі, керуючись виключно нормами міжнародного морського права. Закрытие России до 31 октября некоторых районов акватории Черного моря не будет препятствовать судоходству через Керченский пролив, уверяют в Управлении навигации и океанографии Минобороны РФ. Речь идет о вытянутом участке акватории вдоль побережья Крыма, примерно от Севастополя до Гурзуфа, прямоугольном районе у берегов Керченского полуострова, на траверзе Апукского природного заповедника, а также небольшом участке моря около западной оконечности Крыма. При этом Керченский пролив и подход к нему не попадает в указанные зоны. В понедельник, 19 апреля, Совет Европейского Союза обсудит закрытие России акватории Черного моря возле оккупированного полуострова. Министры иностранных дел стран ЕС примут во внимание все аспекты. Об этом на брифинге заявил представитель Европейской комиссии по вопросам внешней политики Петер Стану. Цитирую: «В отношении анонса, сделанного Россией, мы приняли это во внимание и анализируем, ровно как и ситуацию в целом. Высокий представитель ЕС по вопросам внешней политики Жозеф Боррель будет обсуждать этот вопрос на заседании министров иностранных дел». Конец цитаты. К нашему эфиру сейчас присоединяется Дмитро Васильєв, політичний консультант, президент Агенції досліджень та аналітики «Рада». Пане Дмитро, вітаю вас. Салям алейкум. Салям алейкум, вітаю вас. Как вы думаете, связана ли провокация в акватории Азовского моря ночью 15 апреля в целом с напряженной ситуацией на границах Украины? Конечно, это звенья одной цепи. Путин хочет показать серьезность намерения, возможности военного конфликта. Пока что ни мир, ни Украина не понимают это серьезное намерение действительно пойти в атаку. Либо же все-таки показать нечто, что заставит Байдена в ближайшее время договориться о встрече с Путиным. Скорее всего, что Путин хочет повысить ставки. И ключевая ставка – это Украина, для того, чтобы, если не договориться о своем влиянии на Украину, то, по крайней мере, о снижении каких-то санкций, возможно, в том числе связанных с Крымом, и добиться этого от Соединенных Штатов Америки. Я предлагаю подключить к нашей бесіді еще Олексія Гетьмана, військового експерта, ветерана російсько-української війни. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас. Салям алейкум. Доброго дня. Пане Алексею, как вы оцениваете провокацию в Азовском море российскими силовиками и закрытие Керченского пролива как минимум до осени этого года? Зачем оккупанты предпринимают сейчас такие меры? Зачем? Це важко сказати зачем, але це якесь дежавю. Ми це бачили вже декілька років тому, коли вони атакували наші катери. Зараз вони намагаються, правильно каже експерт політичний, що це, скоріше за все, тиск на Байдена, тиск на Україну для того, щоб досягти своєї мети. Я не бачу яких військових чи яких інших причин, щоб це робити, для чого це робиться. Тобто це виключно для тиску на нашого президента, може для тиску на Байдена. Ми ж пам'ятаємо, що декілька днів тому кораблі, які мали пройти через Босфор, вони залишились, не дійшли з Чорного моря. Тому це певне нагнетання ситуації, не більше. Пане Алексей, а какая сейчас в целом концентрация российских вооруженно-морских сил в акватории Азовского моря? Ви знаєте, це важко порахувати, бо вони переміщуються. Я скажу відверто, точну кількість кораблів не зможу назвати, але ми пам'ятаємо, що ще при анексії Криму в 2014 році приблизно 80% наших плавучих засобів перейшли до рук Росії, нам залишилось тільки 20%, тому там доволі потужна воєнно-морська їхня база знаходиться. Пане Дмитро, скільки саме в Чорному морі, скільки в Азовському, я думаю, що це, вони ж анонсують навчання, вони переміщуються, вони їздять так до одного корабля, до одного човна сказати буде важко, але це потужна група. Пане
Пане Дмитро, мы видим фактическую провокацию, фактическую оккупацию, милитаризацию Азовского моря, провокационные действия оккупантов сегодня. Вот какие меры должна предпринимать руководство Украины? Вот что мы можем сегодня с этим делать? Я думаю, что каждый случай нарушения международных договоров Украина должна фиксировать и передавать это в соответствующие международные организации, в том числе тем организациям, которые занимаются вопросами водных акваторий, прибрежных территорий государств. Это первое. Второе. Мы должны подавать также в международные суды за каждый случай нарушения международных договоров и правил Российской Федерации. Ну и продолжать делать то, что мы делаем. Осваивать наши акватории, продолжать мирное освоение Азовского моря, как это должно быть по всем нашим и законам, и правилам, и не бояться никаких провокаций Российской Федерации. Мы должны понимать, что те действия, которые Российская Федерация совершила в 2004 году, в результате которых были достигнуты очень серьезные политические выгоды для России подписанием договора о том, что, по сути, Азовское море превращается во внутреннее озеро, которое активно может быть использовано Российской Федерацией практически безгранично, вот сегодня играет на руку России и очень против Украины. Поэтому надо делать максимально для того, чтобы показывать, что Россия нарушает правила, отстаивает свои права. И опять же, то есть я повторюсь, обращаться в международные организации и суды по каждому случаю нарушения России правил международного использования морей, в частности, Азовского моря. В результате стягивания дополнительного военного контингента численность войск России вблизи границ Украины достигнет 110 тысяч военных, сообщил министр обороны Украины Андрей Таран. Предлагаю его послушать. Зібрані дані дають змогу нам визнати триваючу підготовку до наближення до українських кордонів додаткових підрозділів з континентальної Росії. З додатковим контингентом загальна чисельність російських військ, сконцентрованих вздовж українських кордонів у цьому напрямку, досягне 56 батальйонних тактичних груп із 110 тисяч військових. Уровень угрозы применения военной силы со стороны России продолжает расти. У Кремля есть 3 варианта действий против Украины. Об этом заявил начальник Главного управления разведки Минобороны. Какие это 3 сценария? Давайте послушаем. Демонстрація сили біля держкордону України і в окупованому Криму шляхом проведення заходів військового характеру. Військова операція Збройних сил Російської Федерації з метою вирішення проблеми водопостачання Криму із захопленням частини території південних областей України. Провокація підрозділів Об'єднаних сил України в реалізації військових дій на тимчасово окупованій території Донбасу з подальшим звинуваченням України в порушенні наявних домовленостей. Давайте рассмотрим все варианты развития событий, все 3 сценария. Пане Дмитро, как вы думаете, какой из них наиболее вероятный? Или же, возможно, у вас есть какой-то свой вариант, как дальше будут развиваться события? Нет, я думаю, что все 3 варианта, которые были проговорены сейчас в эфире, они абсолютно реалистичны. Каждый из этих вариантов может быть реализован. Я не нахожу дополнительных каких-то объяснений, точнее, дополнительных вариантов возможного объяснения нахождения скопления российских войск. Я очень надеюсь, что вариант номер 1 по сути, агрессии со стороны Азовского моря и занятия дополнительной территории Украины для того, чтобы Россия имела доступ, возможно, коридор, грубо говоря, от Мариуполя до Крыма, а возможно, просто доступ до той части Херсонской области, откуда есть доступ до канала, для того, чтобы снабжать Крым водой. Я надеюсь, что этот вариант не будет реализован Российской Федерацией. Хотя он вполне возможный. Но
Мы должны четко понимать, что на фоне скопления вооруженных сил Российской Федерации, как со стороны Донбасса, как со стороны Крыма, как со стороны Азовского моря, так и там, с других возможных территорий, они осуществляются, на мой взгляд, пока что для того, чтобы вынудить мир, Соединенные Штаты в частности, обратить внимание на Российскую Федерацию, предложить переговоры, осуществить переговоры на высшем уровне, в особенности с президентом Соединенных Штатов Америки, показать российскому избирателю, российскому народу о том, что с Россией считается, у России есть четкая позиция, она ориентирована на сохранение мира, недопущение возникновения конфликтов из-за действий НАТО и там каких-то фашистов на территории Украины. Ну, то есть Российская Федерация, она как бы исходит из этой своей абсолютно безумной позиции, ровным счетом для того, чтобы, первое, вынудить цивилизованный мир и демократию идти на какие-то уступки, а второе, максимально сохранять любое возможное влияние, либо же возможность влияния на Украину, потому что Путин и определенная верхушка в Кремле считает, что Украина — это неотъемлемая часть русского мира. Мы, как государство, должны этому очень четко противостоять, должны быть готовы к любому сценарию, который вы только что проговаривали. И я думаю, что любой сценарий найдет очень серьезный, жесткий ответ со стороны Украины и наших западных союзников. Пане Олексію, стягивание российских войск к границам Украины, милитаризация оккупированных территорий, значит, увеличение количества российских военных у границ Украины. Вот это все похоже на то, что Россия готовится к войне? Или же вы также думаете, что это просто демонстрация силы и игра мускулами? Повністю з вами погоджуюсь. Це схоже на підготовку до війни. Але декілька днів тому директор ЦРУ Ліам Бернс в Сенаті доповідав про розвідку. Він не зміг дати 100% гарантії, чи буде вторгнення Росії в Україну, чи не буде. Це навіть директор ЦРУ. Тобто ці Ну, а дані, кто может дать эту гарантию, кроме Путина? Ну, не гарантію, він не... Сценарії, які вони дивляться, ну, нема 100% впевненості, що відбудеться вторгнення, чи 100% впевненості, що навпаки воно не відбудеться. Тобто така ситуація двояка, як то кажуть. Чи вдасться, чи будуть вони наступати, чи ні, ну я тут погоджуюсь з директором ЦРУ, я теж не можу сказати. Але якщо вони навіть почнуть бойові дії і зможуть пройти або пробити коридор до нашої води, або повномасштабний наступ десь, або провокація на Сході, вони можуть зайти на нашу територію. Їхня армія поки що більш потужна, ніж наша, і за численністю, і інколи за озброєнням. Але якщо вони зайдуть на якусь територію, як вони будуть її втримувати? Давайте розглянемо маленький приклад. Візьмемо Слов'янськ, наприклад. Невеличке місце, 100-150 тисяч людей. Скільки треба людей, щоб це місто утримати? Ну, візьмемо, наприклад, 15-20, менше не вийде. І от ця групировка має стояти тільки в одному Маріуполі. Ну, вона прийшла, стала. Ми відійшли, щоб зберегти наші сили. Глобового зіткнення з Збройними силами Російської Федерації робити не треба, бо ми просто втратимо людей і погубимо техніку і армію. Ми відійдемо, але наступного ранку їх вже буде тисяч, там не 20, а 19 чи 18. Ще одного ранку їх буде 15-16. Наші єноти, наші хлопці, вони зроблять все, що треба. Ми генетично готові до партизанської війни. Тому зайти вони зможуть утримати територію. Навіть канали, якщо вони до нього дійдуть, вони не в змозі. Скажите, а если вот рассматривать условный российско-украинский фронт, где он может быть? У нас есть материковая граница между Россией и Украиной, есть линия соприкосновения на Донбассе и есть Крым. Вот как считаете, где вот может быть вот этот гипотетический фронт? Давайте, ви ще не сказали північ і захід, Придністров'я та Білорусі. Та кількість війська, яка знаходиться на півночі та на заході, вона недостатня для того, щоб вести якісь наступальні дії з боку Російської Федерації. Наступ може відбутися або з Криму, або десь
може Луганська область, може Донецька область, де вони там придумають, ну, станиця Луганська, чи чомусь знову, чи Маріуполь, ну це невідомо. Але ще раз, вони, ну, повномасштабний наступ, така кількість 100 тисяч, 100, навіть 150 тисяч людей, вона не подаває нашу оборону. Вона широкомасштабна. Це може бути локальний наступ, якийсь вузький коридор. І вони можуть пробити, тим більше, що ми не будемо. Ми будемо чинити опір, але лежити просто людей, як, пробачте, гарматне м'ясо, ніхто не буде. Ми відійдемо, ми будемо вести правильно, ми вміємо, ми знаємо, як це робити. Ми це робили в 2014-2015 році. Великими групами робили рейди і так далі, кошмарили цих окупантів. Тому ми не будемо класти деревні людей. То есть 2014 года уже не повторится, правильно я вас понимаю, в случае? Так. Вони просунуться, може на 50, може навіть на 100 кілометрів. Але втримуються вони там, ну, тиждень, два, а далі просто їх не стане. Ну, я не хочу проводити приклад інших війн, ну такі випадки, ну давайте пригадаємо, наприклад, я не хочу погано нас порівнювати з російською, ну пригадайте Наполеонівську війну 12-го року. Як це відбулося? Він прийшов, але армію він втратив. Потім довелося повертатися, і це буде, ну, щось схоже. Тобто до Києва вони не дійдуть, в них сил не вистачить. Але певна територія, але скрізь за все, от на моє переконання, судячи з того, що я бачу, як хлопці там знаходяться, що вони кажуть, це просто будуть якісь провокації для того, щоб ми дали відповідь, вони потім розкажуть знову, що залетів дрон на 15 кілометрів, був якогось знову хлопчика, що у нас загострення, що у нас громадянська війна. Це для того, щоб переконати міжнародне суспільство, яке ми втрачаємо там нашу позицію. Не пригадайте, що сказав міністр закордонних справ Німеччини, що добудувати Північний поток, як його МАЗ, якщо я не помиляюсь, не добудувати Північний поток – це гірше, ніж його добудувати, бо це спровокує Росію на певні дії. Держсекретар при МЗС Франції Клемон Бон, якщо я не помиляюсь, він сказав, що підтримка України – це не означає ще, що ми готові взяти Україну в Європейський Союз. Тобто ми завдяки дипломатичній роботі, поганої нашої і гарної на цей час Російської Федерації, ми потрошечку наші позиції міжнародні, ну, трошечки стають більш гіршими. Тому я думаю, що ці дії будуть направлені на те, щоб і далі посилити, послабити, точніше, ту антипутінську коаліцію, щоб він зміг уникнути санкцій. І, ну, це певний тиск. Але, повірте, такої групи військ, ну, по воєнному, якщо казати, такою кількістю військ повномасштабну війну не починають. Це просто вони ж теж не дурні люди, вони просто покладуть людей там і все. Зрозуміло. Пане Дмитро, вот пан Алексей упомянул Францию. Сегодня с рабочим визитом во Франции находится президент Украины Владимир Зеленский. У него уже закончилась встреча с лидерами стран Нормандской четверки, а именно с канцлером Германии Ангелой Меркель и президентом Франции Эммануэлем Макроном. Вот как вы оцениваете этот визит, вот помимо тех патетичных, пафосных слов, высказываний недовольства, осуждения, призывов к России немедленно уйти границы Украины, вот чего мы можем после этой встречи ожидать теперь? Ну, я думаю, что надо еще подождать каких-то дополнительных сообщений, о чем договорились стороны, потому что те заявления, которые были, в особенности с украинской стороны, но они абсолютно правильные. Да? То есть, по сути, у никого нет никакого сомнения в том, что Россия – это агрессор. По сути, нет ни у кого сомнения в том, что эскалация сегодня ведется не с украинской стороны, она точно ведется с российской стороны. По сути, нет ни у кого сомнения в том, что Украина имеет право на демократию, независимость, суверенитет и формирование своей собственной государственной политики. Ну, это ключевые позиции, которые подтверждают наши партнеры. Также, конечно же, очень важно, что встреча произошла между сторонами нормандского формата. Это значит, что обсуждались очень серьезные и важные вопросы, касающиеся войны на Донбассе, оккупированной части украинской территории. И это значит, что Украина представляла свое понимание, свое видение и свои предложения, как урегулировать ситуацию и как выполнять в том числе минские обязательства, в том числе и российской стороной. Поэтому я думаю, что в этом смысле это очень положительная
Я оцениваю эту встречу и результаты встречи как очень положительные, но опять же, для того, чтобы окончательно сделать выводы, вот какие серьезные действенные результаты в результате этой встречи и этого совещания трех сторон будут в пользу Украины и, очевидно, могут создать дополнительные сложности России, надо посмотреть. Пока вот что еще не готов. ряд аналитиков, которые Макрона называют чуть ли не главным лоббистом Путина в Европе, говорят о том, что на этой встрече, и в том числе об этом пишут неофициальные телеграм-каналы, что якобы вот на этой встрече Макрон попытался бы каким-то образом сподвигнуть Зеленского на принятие каких-то компрометирующих решений в виде подачи воды в Крым и так далее, чтобы как-то деэскалировать ситуацию у границ Украины. Такое реально? Вы допускаете такой вариант? Вот ситуация складывается так, что, я думаю, у Владимира Зеленского, президента Украины, есть очень хорошие аргументы. Владимир Зеленский всегда ориентируется на мнение граждан. Это его там подход до выборов, до того, как он стал президентом Украины. Мы знаем, что президент также очень чувствителен к рейтингам и всегда ориентируется на общественное мнение. Я думаю, что он точно так же может представить и своим западным партнерам, коллегам, Эммануэлю Макрону, кому угодно, мнение граждан Украины, украинского общества, которое говорит о том, что никакой подачи воды в Крым нельзя допускать, и надо до конца отстаивать интересы Украины и претендовать на возвращение и территорий оккупированных, и на возобновление суверенитета Украины в том виде, в котором это было до начала войны. Поэтому я думаю, что у Владимира Зеленского были железные аргументы, которые наверняка должны были убеждать наших международных партнеров в лице и Ангели Меркель, и Еммануеля Макрона. Дякую вам дуже, пане Дмитро. Дмитро Васильєв був з нами на прямому зв'язку. Політичний консультант, президент Агенції досліджень та аналітики Рада. Пане Олексію, ви що хотіли додати? Я слушаю вас. Так, я хотів сказати з приводу, жалко, що Дмитро вже не в студії. Дивіться, Зеленський, коли їхав у Францію, він казав, що Макрон його друг, він його підтримав на виборах, тому в них будуть гарні стосунки і вони про щось домовляться. Мені сумно це було чути, і жалко, що політолог вже не в студії. Президент Франції до цього не знав пана Зеленського. Але коли почались вибори, він чомусь підтримав саме пана Зеленського, а не іншого кандидата. Байдуже якого прізвища. Нехай це не будемо казати, що там Порошенко чи хто ще. З самого початку він підтримав Зеленського. До цього він його не знав. Я би хотів, щоб пан Зеленський задав собі питання, чого це президент Франції ні з того, ні з цього почав його підтримувати. Тому що він побачив в ньому майбутнього слабкого президента, через якого можна буде вирішувати ті питання, які корисні для Франції, а не корисні для України. Тому оцей дитячий восторг Зеленського з приводу того, що його так люблять у Франції, я би трошечки його придушив би, і щоб він задумався, чому це так відбувається. По-перше, а по-друге, ми пам'ятаємо, що саме Франція і саме Німеччина, вони стали, з самого початку це був бар'єр на нашому вступу до ЄС і до НАТО. Нехай би він краще задумався, що там відбувається, і що не очікувати, що йому будуть аплодувати і казати, що він гарний хлопець, а жорстко проводити проукраїнську потрібну нам політику, шукати друзів, а не ворогів, і вимагати підтримку від Макрон, від Меркель в цій ситуації, бо ми стоїмо на східному фронті Європи, а не України. Ми боронимо всю Європу від Орди Московської, а не тільки свою територію. Вони повинні це зрозуміти. Вот наступит время Че. Можем ли мы рассчитывать на помощь наших западных партнеров, в том числе Европы, Америки и так далі? Звичайно, можемо, але це буде не підтримка збройними силами, особовим складом. Дай Бог, щоб це була потужна підтримка зброєю, технікою зброєю. Ті ж самі «Джавеліни», ті ж самі ракетні комплекси, ті ж самі радіолокаційні станції. Може, навіть були розмови про придбання літаків, але F-16, але я думаю, що це довгострокова перспектива. І підтримка може бути не тільки збройна. Ми ж кажемо, що гібридна війна – це може бути відключення Росії від міжнародної платіжної системи,
це може бути інший тиск на Росію. Тому підтримка буде, але очікувати, що сюди прийдуть морські піхотинці Сполучених Штатів і будуть воювати, ні такого не буде. Дякую вам дуже, пане Олексію. Чохсагу у нас Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, був з нами на прямому зв'язку. До нас зараз приєднується дипломат, юрист міжнародний, голова правління громадського об'єднання «Європейський рух України» Вадим Трюхан. Пане Вадиме, вітаю вас. Правильно ли я произнесла вашу фамілію? Доброго дня, студія. Приємно знову на вашому каналі. Все вірно, я готовий, я ваш. Взаимно. Пане Вадиме, я бы хотела, чтобы вы оценили визит Зеленского во Францию, в Париж, где он встретился с своими коллегами, с Макроном и встретился с канцлером Германии Ангелой Меркель. Чего нам ожидать после этой встречи? О чем говорили лидеры? Я би характеризував цей візит як такий собі робочий візит, під час якого сторони звірили годинники і узгодили свої дії стосовно того, яким чином рухатися в напрямку до недопущення розширення агресії Росії проти України. І той факт, що пролунала тристороння заява, хай і усна, але все-таки це відображено на сайті вже Ангели Меркель, з закликом до росіян відвести свої війська, він позитивний. Якщо говорити про практичні якісь аспекти цього візиту, то поки що ми маємо дуже мало деталей. Ми почули з слів Зеленського, що є наміри з 2,5 мільярдів до 5 мільярдів підвищить товарообіг. Ну, це ніби позитив, але це не про безпеку. Ми почули, що 19 квітня буде засідання радників глав держав та урядів в рамках нормандського формату. Ми почули, що і Зеленський, і Макрон, і Меркель надіються, що буде наступна зустріч, наступний саміт в рамках нормандського формату. Але якихось нових новацій, там проривних якихось ідей ми не почули. Чому? Тому що мені здається, що ситуація вже вийшла за рамки нормандського формату. Вже неможливо в рамках діяльності трьох лідерів Меркель, Макрона і Зеленського якимось чином спонукати Путіна до поступливості. Включився серйозний гравець Джо Байден. І зараз першу скрипку в питанні роботи, скажімо, з Путіним і намагання якимось чином його поставити в певні рамки співіснування з цивілізованим світом буде відігравати саме він, саме Сполучені Штати. Президент США Байден во время своего брифинга, касающегося России, вчера заявил, что сейчас время для деэскалации. Вот что он сказал. Давайте вместе послушаем. I affirmed U.S. support for the sovereignty and territorial integrity of Ukraine. Я наголошую на підтримці суверенітету і територіальної цілісності України. Я наполегливо закликаю утриматися від агресії. Час для деескалації настав зараз. Шлях вперед – це дипломатичний процес. Ми хочемо конструктивно рухатися цим шляхом. І я хочу сказати, що в інтересах США співпрацювати з Росією. Ми будемо це продовжувати, але якщо Росія намагатиметься нашкодити інтересам США, то матиме відповідь. Ми завжди будемо захищати свою країну, наш народ та наших союзників. Our people and our allies. Как известно, вчера США ввели новые санкции относительно России за ее вмешательство в американские выборы. Также ввели санкции из-за оккупации полуострова Крым. Представитель Министерства иностранных дел России Мария Захарова прокомментировала введение этих новых санкций со стороны Вашингтона. Она заявила, что ответ России будет неотвратимым. И сегодня ответ, видимо, уже последовал. Россия приняла решение о выдворении 10 американских дипломатов в своей территории. Что дальше, пане Вадиме? Как дальше будут развиваться российско-американские отношения в контексте України? Ви знаєте, я думаю, наступні тижні, можливо, 2-3 місяці будуть дуже напружені. Будуть такі своєрідні качелі. Дивіться, що ми бачимо. Спочатку Джо Байден називає Путіна, фактично називає вбивцею, кілером. Потім він телефонує Путіну, і ніби так всі видихнули, подумали, що ну все, дзвінком Путіна, я в тому числі, до речі, так подумав, ми загрозу широкомасштабного вторгнення Путіна чи розширення агресії зняли. Але на наступний день знову приймаються санкції.
Потім робиться наступний жест, відміняється рішення про захід в Чорне море 2 есмінців, ракетних есмінців США. Тобто тут будуть, знаєте, такі ніби такі горки, з одного боку обидві сторони будуть показувати налаштованість ніби на конструктив, а з іншого боку американці будуть бити росіян за їхні злочини, за їхню недостойну поведінку, якщо це можна так виразитися, в міжнародних відносинах, і зокрема по відношенню до України і по відношенню до Сполучених Штатів Америки. А росіяни будуть намагатися відповісти. Але масштаби і вага цих двох держав не співмірна. От коли навіть пані Захарова каже, буде адекватна відповідь, яким чином, що вони зроблять? Те, що вони видворили дипломатів, так це така загальновизнана практика, нічого тут нового немає. Але от як вони дадуть відповідь на те, що американці зараз поставили такий, знаєте, заборону жорстку по відношенню до операцій з зовнішнім боргом Росії, там, крім рубля, але тим не менше, це дуже болюче для росіян. Що вони будуть робити санкціями проти юридичних фізичних осіб? Тобто тут дуже багато знаків запитання, і мені здається, гра ця буде нагадувати гру під назвою «Хто перший моргне?», хто перший дасть таку, знаєте, слабинку чи дасть задню. Вот если Россия согласится на деэскалацию и на встречу с Байденом, то в Вашингтоне скажут, что это все благодаря из-за санкционного давления на Россию. А если же Путин откажется действовать под внешним давлением, вот его ответка, наверное, асимметрично всплывет где-то в украинском направлении и будет еще большая деэскалация, говорят многие аналитики. А как вы думаете, действительно, может ли это усугубить ситуацию на востоке Украины, если Путин не согласится на предложение Байдена? Ескалація, мав на увазі, ще більше ескалація ситуації. Да, на це Путін може піти. Він розглядав Україну як такий собі, знаєте, предмет для торгу. На жаль, на превеликий жаль. Ми тут виступаємо як заручники. Але нам важливо ось що. Перше, це максимально працювати на дипломатичному фронті з нашими партнерами, що останні тижні відбувається. Це перше. Друге, максимально готуватися до можливого сценарію з вторгненням, що зараз і відбувається. Ми бачимо по заявах наших і військових, і Арсена Авакова, міністра внутрішніх справ, і там Яроша, і багатьох інших державних діячів, які пройшли війну, які мають вплив на ситуацію, що необхідно готуватися. Да? І третє, що нам треба робити, нарешті всередині країни працювати на консолідацію. Не на розбрат, а на консолідацію політикуму, консолідацію суспільства. З тим, щоб в нас не було, знаєте, різних думок про те, куди нам бігти, що нам робити і таке інше. Ті країни виживають перед лицем таких потужних, а це потужний ворог, перед лицем таких ворогів, які забезпечують консолідацію. Так змогли вижити в'єтнамці в свій час, так змогли вижити фіни, і так вижили багато інших невеликих чи середніх націй, які намагалися взяти під контроль чи навіть завоювати великі нації, великі країни. Дякую вам дуже, пане Вадиме. Чохсагул, у нас Вадим Трюхан був з нами на прямому зв'язку. Дипломат, юрист міжнародный, голова правління громадського об'єднання «Європейський рух України». А я, к сожалению, вынуждена завершать этот блок. Оставайтесь с первым крымско-татарским телеканалом АТР в 20:00. Смотрите информационную программу «Заман» на крымско-татарском языке. Самые актуальные новости расскажут наши журналисты. А далее в этой студии в программе «Прайм» вас поприветствует мой коллега Осман Башаев. У него в гостях будет лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев. Не пропустите, будет интересно. Ең əsası bu ebed insanın umutu olsa, demek ebed de o gayesi olmak gerek, hem de umutu olmak gerek ve bu işançını, umutunu kesmemek gerekmez. 1928 senesinden başlap Latin әліпбесіне geçmeye karar alındı ve ebed bu geçit oldu. Ve nasıl etip geçirildi? Büyük bir konferansiya ötkürüldü. Bizim halkımız vatanına sahip olacağına işanam ve böyle umut edem.
Gönül gönülden yayınımızdan musafiri Ayşe Arnautova. Bazar günü saat 8'de seyretiniz. Дымма сағыр турам чатал yollarda. Құш тұтам деп, бақаларны тұтқаным. Көзлерімні жойғаным мен тарлада. Женет суы беллеп, көз яш ютқаным. Чызма кебі баса мені бір қая. Юрегімні кімдір тепе соқақта. Аяқларым жам үстінде эптая. Дүл-дүл кібі турам епта сырықта. Тікі клебінің еплеріні кесмейіп, ерттыларда. Сачақланды дудақлар, көкте ұчқан рухлар, қабыр ташлары, омызыма қона, еңлей аяқлар. Ерде ятқан юрегімні көтердім, юрексізге бағышладым үмітні. Тарла алып келді менің көзімні, көрдім көзі көрген соқыр миллетіні. Қабырташтан қопқан парчаны, уфатып мен сілдім ертық лебіме. Сырықта кемерді бірден жанланды, бегерлешті. Çıkmış yere kalbime. Haydi kettik degen sesler çalındı. Eyran oldu dımma sağır kulağım. Ateş yana dersin düldül yalını. Eyran olup oksuz kalma toprağım. Ural'dağı yoktur da hep yağı. Ural'dağı yoktur da hep yağı. Şu Kırım'ın taş toprağı yüreğim yağı. Şu Kırım'ın taş toprağı yüreğim yağı. Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın
olsun. Biz naharımdan çıkargana gözlerim kör olsun. Biz naharımdan çıkargana gözlerim kör olsun. Huvanım anas sas yavrular Tatar'ın malına. Huvanım anas sas yavrular Tatar'ın malına. Biz haytırmız siz ketersiz Ural'ın dağına. Biz haytırmız siz ketersiz Ural'ın dağına. Настав час для деескалації. Президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до нації на тлі запроваджених проти Росії санкцій. Глава Білого дому говорив про втручання Москви в американські вибори та кібератаки. Висловив стурбованість мілітаризацією окупованого Криму та нарощенням сил біля кордону України і закликав Росію утриматися від агресії. Президент Байден також наголосив, що Вашингтон бажає діалогу з Москвою, але агресія проти інтересів Америки та її союзників матиме відповідь. I affirmed U.S. support for the sovereignty and territorial integrity of Ukraine. Я наголошую на підтримці суверенітету і територіальної цілісності України. І я наполегливо закликаю утриматися від агресії. Час для деескалації настав зараз. Шлях вперед – це дипломатичний процес. Ми хочемо конструктивно рухатися цим шляхом. І я хочу сказати, що в інтересах США співпрацювати з Росією. Ми будемо це продовжувати, але якщо Росія намагатиметься нашкодити інтересам США, то матиме відповідь. Ми завжди будемо захищати свою країну, наш народ та наших союзників. Our people and our allies. Напередодні Сполучені Штати оголосили про надзвичайну ситуацію в нацбезпеці на тлі російської загрози. Водночас оголошено про висилку з країни 10 російських дипломатів, запроваджені санкції проти причетних до окупації Криму, втручання в американські вибори та кібератак, організатором яких названо Службу зовнішньої розвідки Росії. А з 14 червня американські компанії не зможуть купувати російські облігації. Покрокове виконання Мінських угод обговорять 19 квітня. Це підтвердив президент України Володимир Зеленський після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Так звані кластери обговорять на засіданні радників глав держав нормандського формату. Президент заявив про загострення на Східному фронті та сподівається повернутись до режиму припинення вогню. І підкреслив, що жодні перемовини без України неможливі. Ми наближаємось до наступного засідання Н4. Вважаю, що воно можливо. 19 числа цього місяця буде засідання радників нормандської четвірки. Будуть обговорюватися низка питань. Перш за все, будуть обговорюватися кластери. Це те, про що ми говорили декілька місяців тому, що будуть зроблені кластери зроблені французькою, німецькою стороною, зараз з доповненнями України.
Окупаційний суд Армянська відмовився припинити розгляд сфабрикованої справи проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва за звинуваченням в буцімто незаконному зберіганні боєприпасів. Про це клопотав його адвокат Микола Полозов. Він стверджує, що слідчий сфальсифікував висновки експертів, заявивши, що набої до рушниці буцімто заборонені для цивільного використання. Хоча про це в експертизі не йдеться. Крім того, окупанти звинувачують Джемілєва в нібито спробі незаконно потрапити до Криму з Херсонської області 3 травня 2014 року. В ходе сегодняшнего судебного заседания защита после исследования судом экспертизы оружия и экспертизы патронов, выполненных с переводом на русский язык, ходатайствовала о прекращении уголовного дела в отношении Мустафы Джемилева за отсутствием состава преступления в связи с тем, что следователь фактически сфальсифицировал в обвинительном заключении сведения, сославшись на эти экспертизы. Однако в удовлетворении этого ходатайства суд отказал, сославшись на формальные основания. 300 годин виправних робіт. Окупаційний Севастопольський міський суд залишив в силі покарання Руслану Бекірову. Його окупанти вважають винним в наданні неправдивих свідчень. Руслана Бекірова схопили влітку минулого року. Чоловік буцімто дав неправдиві свідчення щодо засудженого до 17 років ув'язнення у справі про так званий тероризм Енвера Сейтосманова. У серпні 2019 року під час розгляду так званої справи Енвера Сейтосманова по суті, Руслан Бекіров, виступаючи в залі Південного окружного військового суду як свідок звинувачення, заявив, що був вимушений дати свідчення проти Сейтосманова через тиск з боку ФСБівців. Но я напомню, что Руслана преследуют только из-за того, что он отказался оговаривать политзаключенных, в том числе Сейтосманова, а когда у него под принуждением выбили показания, да, выбили подписи под показаниями, он не испугался и заявил об этом военно-следственный комитет и публично заявил о преступлениях, которые были совершены в отношении Руслана. На сегодняшний день я намерен после получения решения направить уже кассационную жалобу на данный приговор. И в дальнейшем у нас еще параллельно идет тяжба по поводу привлечения к уголовной ответственности сотрудников ФСБ, которые вот выбивали показания у Руслана. Окупанти гатили по українським позиціям в районі Майорського з мінометів 82-го калібру. Там же фіксували проліт безпілотника окупантів. Неподалік Новозванівки ворог бив з гранатометів різних систем, а поблизу Новгородського закидали заборонені протипіхотні міни ПОМ-2. Серед українських захисників втрат немає. А розвідка повідомляє, що російська пропаганда нині знімає низку псевдорепортажів, щоб залякати цивільне населення на окупованих територіях. Мовляв, це Україна збирається розгорнути повномасштабну війну. Для зйомок фейкових репортажів імітують ремонт бомбосховищ медичних закладів. Також посилюють режим охорони адміністративних будівель та об'єктів зберігання продовольчих резервів. При цьому фінансові затрати на проведення робіт в окремих випадках завищують у десятки разів під приводом нібито екстреної підготовки до введення режиму воєнного стану. Водночас серед місцевого населення поширюються чутки, що необхідно самостійно робити запаси води, продуктів харчування, ліків і пального. Туристична екзотика по-російськи. Тепер в окупованій Ялті замість круїзних лайнерів бойові кораблі. До набережної пришвартувався малий ракетний катер Чорноморського флоту «Вишній Волочок», озброєний ракетами «Калібр» і прикрашений святковими прапорцями. Так окупанти вирішили відзначити День визволення Ялти від нацистів 16 квітня 1944 року. «Вишній Волочок» обладнаний установкою для пуску 8 крилатих ракет «Онікс» і «Калібр», які здатні вражати наземні цілі на відстані 1500 кілометрів. Одне з його завдань – спостереження за кораблями НАТО в Середземному морі. Цивільним влаштували екскурсію по кораблю.
17 479 пацієнтів з COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Одужали 12 054 людини, а ще 438 людей померли внаслідок хвороби. Найбільше нових випадків зафіксовано на Харківщині, Одещині, Дніпропетровщині, Львівщині та в Києві. А Україна отримала першу партію американської вакцини Pfizer. 117 тисяч доз препарату отримають персонал і мешканці будинків для літніх людей, потім надзвичайники та прикордонники. А міністр охорони здоров'я Максим Степанов жаліється на брак вакцини у світі, через що зриваються угоди на постачання. Наступні партії 10 мільйонів доз вакцин Pfizer за прямими поставками очікуємо починаючи з травня-червня. Загалом у нас за поставками від різних виробників законтрактовано 32 мільйона доз вакцин. І ми продовжуємо контрактувати далі. Лише в цьому півріччі за проплаченими контрактами, без врахування ініціативи COVAX, ми вже мали отримати 3,9 мільйонів доз вакцин. Але контракти і поставки зриваються по всьому світу. А в окупованому Криму за 2 тижні вдвічі зросли темпи захворюваності коронавірусом. Лише минулої доби на півострові окупанти зафіксували 123 нові випадки COVID-19. Ще 5 померли. Втім, окупаційні урядовці не поспішають з карантинними обмеженнями, щоб убезпечити людей. Ба більше, там сподіваються на масовий наплив відпочивальників у травні. Заради них в Алушті навіть вирішили обмежити водопостачання місцевим жителям. Все для того, щоб вода була постійно в готелях і санаторіях. Ey vatandaş, ateşke kır, hazır ol sen yanmağa. Vatan için can vermesen, ne için geldin dünyaya? Güzel Kırım toprağında ecdadının kanı var. Her bir terek yaprağında milletinin canı var. Kerek olsa fırtınaday atıl düşman üstüne. Göster ona asırlarla toplangan бар күчіңні. Yenmegence omur billah көреш кене ve kene. Al dediler al almagan intikam ve uçumna. Sen milletsin, bir vakitlar Moskvada at oynatkan. Aciz kalgan getmunlarga yardım kolu uzatkan. Bugün ne için andamında korkup pısıp yüresin. Öz yurtunda suçlu gibi boynun kısıp yüresin. Как отразилась смена власти в Османской империи на политике Крымского ханства и чем завершился военный поход крымского хана к Казаку. После освобождения города-крепости хан готовился продолжить свой путь на север, по пути уничтожая поселения незваных переселенцев и далее вторгнуться в Московию. В последний момент к крымским татарам неожиданно присоединились османы. Великий визирь Кара Мустафа Паша к этому времени уже успел заключить союз с сефевидами. Смотрите в программе «Алтын Девор» в цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 17 апреля в 17:35 на телеканале АТР. Бахадир Герай I, часть 4. История национального движения крымско-татарского народа драматична. Участники движения, люди разных возрастов и профессий, самоотверженно боролись за возвращение своего народа в Крым. Объединенные единой целью вернуть свой народ в Крым, они столкнулись с советской репрессивной системой, жестокой, коварной и хитрой, чрезвычайно близко. В жизни каждого из них, посмевших открыто выступить в защиту своего народа, неизбежно наступал момент прямого соприкосновения с властью,
в лице правоохранительных органов. Смотрите выходные в 18:00 в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. En esası bu insanın umutu olsa, demek de o gayesi olmak gerek, hem de umutu olmak gerek ve bu işançını, umutunu kesmemek gerekmez. 1928 senesinden başlap Latin әліпбесіне geçmeye karar alındı ve elbette bu geçit oldu ve nasıl etip geçirildi? Büyük bir konferansiya ötkürüldü. Bizim halkımız vatanına sahip olacağına işanam ve böyle umut edem. Güdün gönülden yayınımızdan Muslafırı Ayşe Arnautova. Bazar günü saat 8'de seyir etiniz. Бақи дүния яратылған, дейлер қиямет қопқанжы. Қалқымыз чоқрақлар Венеде өзен қошылып олған. Ама біз деңізні yok etmek istегенлерге бір илян. Миллетім бар олыр, Раббіміз яратқан дүния тұрғанжы. Башқа суларда чаяжақ oldu, құрғаққа devirdiler. Çeşmeler suları kesildi. Kelmeşek yatlardan gizlendi. Ama pak suyunu os kalkı avdet olacak günge sakladı. Kalkımız бар olur. Kırım'da çokraklar kaynağancı. Prime ATR'de bugünkü misafirimiz Kırgızlar Milli Lideri ve Ukrayna Yukarı Şurası'nın milletvekili Mustafa Hacemilov. Hoş geldiniz. Merhabalar. Çok suallerim var. Herkes bekliyor. İşte bu Zelenskiy'in Türkiye ziyareti hakkında, daireler hakkında ve ama başlamak isteyeyim. Bir ay evvelsi Mında Kiev'deki genç nesil bir meseleni көтермеге başladı. İşte meclisin canlandırması hakkında değil. Onu birinci biz Suspil'in efirinde Arsen Jumadilов'tan işittik. Sonra toplaşılar oldu. Bir teklifler var belki elektron şekilde kurultayını saylamağa. Çünkü 18 senesi onun vekalet müddeti bitken gibi. Eskender Bariyev efirinde dedi bu meseleni көтермеге olmayı çünkü bunu kullanırlar işgalciler ve eline geçirirler bütün kurultay sistemasını. Sizin fikriniz işitmedim daha onu
o güne geçtiğim. Gerçekten de bu bizim için de bir rahatsızlık. Çünkü sonki kurultay seçimleri 13. senesiydi. 5 yıllık. 18 senesinde kurultayın etkisi Kırım Tatar Milli Meclisi'nin, kurultayda seçilgen meclisin etkisi bitti. Bizim büyük bir hatamız oldu. Biz o kurultayın tüzüğünde olağan üstü durum olduğu zaman meclis ne yapması gerek hakkında bir madde kırsetmedik. Çünkü bir kimse de aklına gelmeyedi. Nasıl bir devlet işgal edecek de totaliter sistemasını kuracak. Ama buna bakmadan evet bazı davranışlar yaptık. 17 sene yok 18 senesi de galiba biz büyük konferansı topladık. Orada karar aldık işte Kırım işgal altında olduğu sebebinden. Orada demokratik şekilde kurultay geçirilmeye, kurultay delegelerin seçme imkanı olmadığı sebebinden şimdiki kurultay vekilleri özün etkilerini devam edecek. Ve şimdiki mevcut olan Kırım Tatar Milli Meclis de özün etkisini devam edecek. Ama malum olduğu gibi Kırım Tatar Milli Meclis'te de bazı şeyler olup geçti. 33 meclis azalarından 5'i satkın olup çıktı, hain olup çıktı. 5 mi 7'si onda farklı rakamlar var? 5 diyeyimiz biz çünkü 5 adam hakkında resmen karar çıkardık. Bazıları da var böyle açıktan açık işgalcilerle işbirlik yapmıyorlar ama kendine korkup yürürler. Bir şey davranışlar yapmıyorlar, toplantılara katılmıyorlar. Biz sonki kere bu gençlerle konuştuğumuz zaman ben bunu söyleyemedim. Dedim bu bizim kaidelerimize göre meclis azalığından ne zaman durdurula önceden elbette kurultayın kararı olması gerek. Kurultay toplama mümkün değil. Ama böyle normalde ya meclis azası ölecek, öldüğü takdirde bir otomatik olarak meclis azası olmuyor. Ya da kendisi bir ariza yazacak. Onun için dedim biz bu ballast olup durgan bazı meclis azalarını teklif ettik. Siz kağıt alınız, kalem alınız, yazınız. Ben sağlığım durumdan başka sebepten de meclis azasından vazgeçemiyorum. Çünkü böyle durumda, vatan böyle vaziyette olduğu zaman bize korkak meclis azaları gerek değil. Onlar bize yalnız zarar getirirler. İşte bunu biz gerçekleştireceğiz galiba. İkinciden bu meclisten ayrılgan ya da meclisten çetlendirgen meclis azalarının yerine yeni meclis azaları sayılmaya mümkün. Nasıl edip? Biz böyle bir sistem var. Evet o da tehlikeli. Bizler kurultay evet onun kararıyla. Ama mesela kurultay azaları delegeleri bir araya toplana. Evet kvorum olmaz. Herkes çıkıp olmaz. Bazı korkar. Bazısı çıktıktan sonra geriyi vermezler diye ondan sakıncası olacak. Onun için mevcut olan yani toplantılan kurultay delegeleri bir karar alırlar. Sonra o kararın başka delegeleri imzalayırlar. Bunda bir tehlikesi var. Eğer de bazı arkadaşlar derler ki biz bu yoldan gidecek olsak Ruslar da bunu kullanabilirler. Sahte imzalar yaparlar. Bir kimseyi korkutup imzalattırırlar. Ve böylelikle kendi kararlarını kırsetmeye çalışırlar. O zaman eğer de öyle şeyler yapacak olsalar başka tedbirler de alabiliriz. Ben bilirsin böyle yolda mümkün şeyler yapmak. Şimdi iki sualım daha peyda oldu. Birisi hiç kimsenin aklına gelmez idi bir işgal olacağı ama evvelden siz milli vekili olarak birkaç kere Ukrayna iktidarına uyargan ediniz bu mesele Karadeniz filosu hakkında. O vakit uyargan vaktinizde de aklınıza geleyedirdi o filonu nasıl edip kullanacakları ve belki işgal olabilecek bir yoksa öyle tahminler hiç yok idi mi sizde? Öyle tahminler var idi ama işgal tamamıyla nasıl bir devlet senin toprağına girecekti
Hem bu toprağın işgalden gayrı kendi memleketine ekleyeceği evet aklımıza gelmedi. Eğer de bu internette 2008 senenin yayınlarına baksanız orada birçok benim açıklamalarım var. Ben de yayınladım orada Gürcistan-Rusya savaşından sonra sırada Kırım olabilir. Onun için böyle tedbirler almak gerek deyip birkaç kere uyargan edim. O zaman Ukrayna SBU'su biz onların analitik demelerini көрген едік. Гизли аналитикада yazarlar. Это очередная провокация Меджлиса, направленная на ухудшение братских отношений с Российской Федерацией. Böyle değerlendirildiler. Bizim tekliflerimiz, birçok tekliflerimiz var idi. Nasıl edip de bu işgalden ya da bu Kırım'ın Ukrayna'da koparılmasına yol kapatmak. Evet, söylediğimiz gibi birinci Karadeniz filosunu oradan taşlamak. İkinciden bu Rus konsolosluğunun Simferopol'deki, Ahmetçik'teki Rus konsolosunun hareketlerini durdurmak. Çünkü onlar sağa sola Rus pasaportlarında başlayan edilir. Üçüncüden ben de denedim ki yeterli kadar asker getirmek gerek Kırım'a. Hem de evet orada var idi 15-16 bin asker ama büyük çoğunluğu onlar Kırım'dan alıngan. Etnikler büyük çoğunluğu. Ben de dedim Batı tarafından getirilsin sağlam memeler. Hiç olmadıkta Karadeniz filosuna sayısı bakımından gözde 20 bin adam olması gerekiyordu. Ama o bir şey yapılmadı. O Yevşenko zamanındaydı ama son seçimler başlandı. İktidarga Yanukovych geldi. Yanukovych tam tersine yapmaya başladı. Çünkü biz onu desteklemedik. Rus taraftarı olduğu sebebinden. Şimdi yani sizin uyarkanısınız ya da iç böyle milli sistemi hakkında deysiz iç tüzüğümüz hazır değil edi böyle fevkalade vaziyetlerge. Ben bitirmek istiyorum. Ben gerçekten de işgal edeceğini aklıma bile getirmeydim. Ben belirledim böyle işte Gürcistan'da yaptıkları gibi. Böyle kokla bir bağımsız devlet yapacaklar da Rusların protektoratında olabilecek. Ama tamamıyla böyle girip de ben toprağım o hem de işgalden de gayrı bir askeri üs gibi yapacağını evet o kadar küstahlık beklemiyorduk bu adamdan. Ama maalesef oldu. Ama 24 Mart 2014'te Bahçesaray'da kurultay geçirilgen idi. Bu endi böyle sözde referandumdan son olgan şeyler. Yani o kurultayda bu değişikliklerin geçirmeye mümkün idi. Maalesef o kurultayda benim fikrimce başka arkadaşlar belki başka fikirdedir de çok hatalar yapıldı. Ben tam o vakitlerde, o günlerde Amerika'daydım. Biz öyle anlaşkanıydık. Kurultay esnasında mikrofonu klişe edeceklerdi. Ben oradan özüm fikirlerimi söyleyecektim. Ama öyle şey olmadı. Remzi Reza Şevkiyev çok konuda tırıştı. Ya Mustafa Kan'ı dinlemek gerekiyor. Rifat Bey de son neticede o kararlar aldıktan sonra hem de bağlantı öyle de olmadı. Ben baradım o kurultayda. Eskender Bariyev pek tırıştı sizin bağlamağa işte ama işitmek istemediler o vakit. Galiba siz de o hatalarını şimdi kötürmek istemiyorsunuz şimdi vakit geçken son. Şimdi faydası ne onu şimdi kötürgenden? Anda benim fikrimce onu açıktan da ayttım. Rifat'la konuştuğumuz zaman da ayttım onu. En büyük hata anda bu iktidarga girmek edi. Bir taraftan anlamam mümkün. Anda halkımız var. Onların bir sürü problemleri var. Eğer de iktidarda adamların olsa evet onların sorunlarını çözmek mümkün değil. Ama prensip olarak sen nasıl olup da silahla seni evine gelen haydutla işbirlik yaparsın o başka mesele. İkincisi bizim niyetimiz burada milli muhtar cumhuriyet kuracağız. Nasıl? Nasıl kuracaksınız? Rusya içerisinde mi? Yoksa Ukrayna içerisinde mi? O hakkında bir söz bile yok. Yok öyle de kabaldı mesele. Ondan sonra onu düzeltmeye tırıştık. Evet, işgalden sonra biz o Geniçsk'te geçirdik ya meclis toplantısı. Orada dedik ki evet biz Kırım Tatar Muhtar Cumhuriyeti kurmak isteyiz ama
o muhtar cumhuriyet sadece Ukrayna devleti içerisinde olacak. Ertesi günü de yani tam bu toplantıdan sonra Rifat Çubarov'a Kırım'a giriş yasak yaptılar. Öyle oldu. Kurultay meselesi degendeyiz. Bu bir teklif iştik endi ikinci kere işte bu teklifni kurultayın delegeleri vekilleri toplaşsa bir karar alalar, kvorum yok, imzalar toplaylar. Ama mesela kurultayını Zoom ve Skype vasıtasıyla toplamaha mümkün mü? Böyle imkan var mı? Bugün dünya parlamentleri bile Birleşken Milletler olsun, komitetler olar Zoom'dan, Skype'tan toplanalar çünkü pandemi olğan için. Bu bunda var mı öyle? Öyle imkan, evet, Kırım Yarımadası demokratik bir şey deme olsaydı anda öyle şey başladığından sonra da Facebook bütün evlerin katlar bunun teknikini alıp alırlar. Anda mümkün değil öyle şey yapma. Bilmiyorum, bu elektron şekilde seçimler geçirmek yine de eğer de bu devlet Amerika'nın seçimlerini bile hacker vasıtasına girip bozma becerse bizim seçimlerimiz nasıl bozulacak? O çok mantıklı görünüyor bana. Ama herhalde denip bakarız. Daha bir tarafı bu gençlerin bu elektronik sayıların meclisin canlandırmasından başka belli ki ben de bu stüdyoda birkaç kere soradım. Şimdi bile ama bugünkü vaziyette böyle rekabet dışarı urdu demek mümkün. Bir taraf göremiz işte Rifat Ağa Çubarov'un yanında bir grupa var, işte Çigoz'un muavini Çigoz'un etrafında bir grupa var. Rustem Umerov'un etrafında bir grupa var. Şimdi siz haysi grupanın güçlü görüyorsunuz? Kim yenecek bu kureşlerde, bu siyasi kureşlerde? Ya şimdi Kırım Tatar Milli Meclisi bu aynı fikirde olan insanların bir teşkilatı değil. Orada çeşit türlü insanların. Evet, parlamento olan gibi. Parlamento oluyor gibi. Hem de öyle olması lazım. Ve karar alındığı zaman meclis toplantısında olsun, böylelikle de konferanslarda olsun bir karar alındığı zaman herkes öz fikrini söylüyor. Son bir karar projesi ola ona oy verilir. Kaysı fikir neyse o yürürlükte girer. Ben bunda bir sakınca görmeyeyim. Evet, bazı kimselerin simpatileri, antipatileri farklı. Yani siz meclisin birinci reisisiniz ve 20 yıl devamında, bu 20 yıldan ziyade bu işini alıp vardınız. Şimdi dışarıdan bakanda böyle koltukta oturmayan vaxtda kimni daha ziyade güçlü ve effektif faal görüyorsunuz bu koltukta? Meclis reisi koltukta. Böyle bir iktidar demeye de mümkün değil. Ellerinde ne vardır iktidar demeye? Bazı fikirlerin evet Ahtem Çiğgöz'ün fikirleri farklı olabilir. Bazı ona katılan olabilir. Bazı bir meselelerde diğer meselede katılmayabilirler. Biz gördüğünüz gibi böyle bir gruplar görmeyeyim aslında. Evet, bazı tartışmalar olur onda. Ben o tartışmalarda da iştirak edemem. İştirak edip bir tarafın böyle desteklemeyeyim ama özüm fikrimi söyleyeyim. Şimdi Rifat Çubarov gerçekten de böyle yüksek seviyede devlet adamı. Hem diplomatik tarafından hem bilgi tarafından. Onun yerine şimdi başka bir kimseni görmeyeyim. Evet, biz bu dünyada hepimiz misafirimiz. Yarın öbür gün ne olabilir? Eğer de böyle bir değişmeler olsa belki birinci zamanlar zorluklar olabilir ama yine de bu milli sistemin çalışmasını devam edecek. Başkaca sorayım ama kendine de soruşturacağım. Siz koltuktan 70 yaşından olğanda kettiniz. Tam 13 senesi doğru mu? 70'e girgen son. Tam o vaxtları sizin doğan gününüzün etrafında geçken kişiler. O vaxt birinci muaviniz, yıllarca birinci muavin olan Rifat Ağa oldu. Sonra gelecek 10 yıl devamında 10 yılda Rifat Ağa da 70'e yakın olacak. Bu 10 yıl perspektivada gençlerden, mesela biz görüyoruz, daha bir grupanı unuttum. Ayrıca Eskender Bariyev var. İşte bu genç nesilden de aytsak işte Arsen Jumadilov da var. Bu Rustem Umerov var. Bu genç nesil. Onlardan kimden görüyorsunuz meclis reisi hazır olacak gibi siyasetçilerden?
O söylediğiniz adamlar hem manevi bakımdan hem de böyle bilgi bakımından epeyce yüksek seviyede. Arsen olsun, Rüstem olsun. İkisi de dışarıda okudular. Jumadilov İngiltere'de okudu. Rüstem Amerika'da. Rüstem bundan da gayrı daha böyle çok ekonomist böyle bir Zelenski bile şaşıp kala onun bilgilerini. O şimdi beraber onlar Katar'a gittiler anda o kadar iş becerdi anda bütün bunun etrafındaki yapı olmayan şeyleri o becerdi. Onun için onun otoritesi çok yüksek. Ben bir kere 5. kanalda soradılar da benden. Siz öleceksiniz demediler de. Ya dediler ki işte bayağı yaştasınız ama sizin yerinizde. Birinci ne için benim yerimde? Ben şimdi meclis reisi değilim. Evet lider değiller ama Kırım Tatar Milli Sisteminde lider degen bir şey yok. Onu işte o sonki kurultayda Rifat Çubarov'un sayladık. Son Rifat Çubarov aslında bunun fesatçısı. Dedi ki сейчас слово предоставляется лидеру крымско-татарского народа. Я только sen lider oldun. Ne ma lider diyorsun? İşte ondan gitti o lider diye. Gerçek lider halk tarafından seçilgen Kırım Tatar Milli Meclis Reisi olması gerek. Onu da öyle lider diyeceğimiz. Ama kim yeni Kırım Tatar Milli Meclisi Reisi olabilir şekilde o 5. kanalda onu sordular da ben de dedim bizde monarxiya değil ya bu naslедство veraset olarak sen tayin etmeysin. Hatta kurultay seçiyor onu. Ama dedim benim bakışımda evet, böyle yetişmiş gençlerimiz var. Mesela dedim Rüstem Umerov. Ondan gitti o. Yakın zamanlarda da Zelenski'nin Rüstem görüştüğü zaman o da diyor ya sizin Mustafa'yı lider olarak görsekti. Demek öyle indi tanıyla Rüstem'den. Yok onu tanıyla değil de Mustafa'nın listesi Mustafa'nın senin laf edeyim aynı şey bana da söyledi. Da bir kurnazlık evet neyse. Ama belki de mesela Avrupa şeylerinde var da eski liderler, eski cumhurbaşkanlar bir senatoga gelirler ya da İngiltere sistemi palatalı orada. Belki eski liderler birkaç kere toplansa meclis reisi sıkça değişse işte herkes eski meclis reisleri bir böyle lordlar yani aksakallar odasını kurabilirler. Maalesef eğer de biz o 1991 senesi bir kaidemiz var idi. Meclis reisi 4 yılga saylanmaydı. Sonra ona kırsettiler 2 kere tamam olsun 8 yıl. Ama 8 yıl geçtikten sonra bana istifa etmeye müsaade vermediler. Dediler biz Amerika değiliz dedim bu böyle madde var bizim tüzüğümüzde onu alıp taşlayık. Ve yine de meclis reisi. Eğer de böyle değişken çok olsaydı şimdi birkaç adam olacaktı. Bir toplantı yapılana kadar evet, adamlarımız olacaktı ama maalesef olmadı. Bir mesele geçtiğimiz Ozans dokundunuz. Zelenski ve Rüstem Umerov'un Katar'a beraber vargana bu iktidar meselesi. Yani iktidarın, Zelenski'nin iktidarının aralarınız, münasebetleriniz nasıl? Bak ben birinci kere bu sayılardan sonra birinci kere Türkiye'ye beraber vargandık. Vardık o tradisyonel bu nemege Atatürk anıtına koyduk son. Oradan Kırım Tatar Kültür Merkezi'ne gittiğimiz. Onun yardımcısı yanıma geldi dedi Cumhurbaşkanı rica etti siz onun arabasına binseniz. Çok istemedim çünkü onun arabasında sigara içmem mümkün değil. Zelenski'nin arabasında mı? Neyse yaşlı dedim oturdum. O birinci suali hadi ne için diye biz bu zamana kadar baş başa oturup laf etmedik diye. Ne için beraber değiliz diyeyim abi. Dedim bakın siz ben onu bilmeyeyim dedim. Biz de
seçim zamanlarında, parlamento seçim zamanlarında sizin yardımcılarınızdan laf etken edik. Bizim bu sonki seçimlerde stratejimiz iktidarga, bu parlamentoya mümkün olduğu kadar çok Kırım Tatar adamı sokmak edi. Onun için birçok partilere verdik. Sizin dedim partinizde de adamlarımız var idi, teklif edecek dedik. Gerçekten de biz oraya Nariman Celilov'un Teklif etkenediniz. Evet. Bu Sluga Naroda Partiyası. Evet. Hem de Nariman özünün de konuştum. Dedim böyle adam böyle fikir var, nasıl bakarsın? O da dedi ya dedi öyle dönemde şeyler sonra Kırım'a girmek yasak olacak. Bak dedim kardeşim sen serbestlikte ne kadar olacağın da belli değil. Ben öyle bugün varsın serbestlikte yarın hapistesin. Yani siz ruh kotermege biliyorsunuz. Dedim eğer de dedim sen milletvekili olsan da seni de anda sokmasalar biz bunun etrafında da bayağı çalışmalar yaparız. Neyse de razılığını aldım. Ben bu fikirle ben Zelenski'yle o zaman görüşme imkanı olmadan idi. Onun yardımcıları kereydi. Ben onlara aytdım bu fikri. Ben dedim bakın eğer de bu Kırım'da yaşayan bizim bu kadar parlak vatandaşımızı özünüzün sıranızı alsanız hem Kırım'a hem Rusya'ya hem Ukrayna'ya büyük signal olacak. Dediler yaxşı fikir. Ben ona Zelenski'ye aytdım. Böyle laf olgan edi. Haberim bile yok dedi. Ya o vakti kim alıp baraydı onun tarafından bu müzakerelerine? Çok adamlar geliyordu. Ben ya birinci yardımcıyım, ya da bir şeyler adlarını bile adında konuştum. Şimdi belli. Şimdi bütün iş Andrei Yermak'a bağlandı. Yani. O zaman Yermak gelmedi. Başkaları bir genç böyle bir adamlar geliyordu. Ben belli edim, onlar rapor verirlerdi Zelenski'ye. Zelenski o zaman ihmal etti. Ama o dedi ki ya bir haberim bile yok dedi. Yazık dedi öyle çıkanına. Neyse böyle son oradan kayıtıp geldikten sonra ertesi günü böyle resmi görüşmemiz oldu. O resmi görüşmede bütün sorunlarımızı söyledik. Esas olarak neler istediğimiz iktidardan. Bu yalnız Kırım Tatar halkının menfaati için değil de Ukrayna devleti için de pek lazım olan şeyler bu kanunlar kabul edilmesi. Damır halklar kanunları meselesi, Kırım Tatar halkının statüsü meselesi, Ukrayna Anayasası'nın 10. bölgüne maddesine değişiklikler. Yani Kırım Otonom Cumhuriyeti'nin statüsünü değiştirme konusunda. O zaman dedi ki ben büyük ihtimal değil, скорее всего evet. Büyük ihtimal ben onu desteklerim ama dedi siz onu yollarınızda bizim uzmanlarımız bakıp çıksın. Kendi tekliflerini çıksınlar. Son daha bir mesele Kırım Tatar halkının temsilcisi olarak Cumhurbaşkanı'nın yanında var. Danışman şeklinde. Bu da böyle oldu. Ben şimdi o seçimleri kazandıktan sonra evet bütün Poroshenko'nun partisi istifa etti. Poroshenko da bana diye siz nasıl değilsiniz diye biz hepimiz şimdi zaявление yazamız boşayımız. Siz ya dedim evet de ben de boşayım. Zaявление yazdım. O da Cumhurbaşkanı saytında da yazdılar. İşte увольняюсь. Ama Zelenski'nin ştabından birisi bana telefon açtı dedi biz istedik siz devam ettiniz bu. Nasıl bakarsınız? Как уполномоченный по делам крымско-татарского народа. Ben o zaman dedim bu vazife mutlaka kalması gerek. Çünkü çok mühim. Ama mutlaka ben olmam şart değil. Biz dedim bu mecliste oturarak da çok uygun bir adamı size teklif ederek. Ama onlar bunu kabul etmediler. Son mağayetler anda aralarında laf olgan iken вообще bu vazife под Мустафу делалось, раз Мустафа не хочет, давай его ликвидируем. Biz bu meseleyi birkaç kere Zelenski'ye de ettik. Dedik bakınız, şimdi Kırım Yarımadası'nda legal, meşru strukturlardan tek bir Kırım Tatar Milli Meclisi kaldı. Kalanları hepsi satkın olarak çalışan. Ukrayna'nın bu Mart ayında alınan kararlarına göre de Kırım Tatar Milli Meclisi yuridik olarak işte tanıldı. Kırım Tatar halkının tamır halkının temsilcisi olarak.
İşte dedim en uygun olan bu vazifeye adam şu halk tarafından, direkt halk tarafından seçilген meclisin reisi. Hem otoritesi yüksek, hem bilgisi. Yani Rifat Ağa Çubarov'u teklif ettiniz. Ne dediler? Bakarız dediler. 19 senesi daha Hala dediler. da bakarlar. Maalesef öyle durum. Ama Poroshenko aytmak istediğim bunda belki de şimdi Zelenski'nin %100 onun kabahati demek mümkün değil. Çünkü etrafında o kadar çok farklı insanlar var ki. Yakında görürsünüz o Yermak'ın danışmanı Kunitsin dediğimiz, biz daima dost dediğimiz adam nasıl çalışmış şeyler söyledi. Böyle gibi insanlar onda gayet çok. Cumhur Reis Poroshenko'nun dost doğru bağınız var idi. İstеген vaxtınızda telefon edebiliyordunuz. Yani Zelenski'nin böyle bağ var mı sizde? Bilmiyorum ki. Tam o Zelenski'nin değil de gerekli zamanda evet Yermak'tan konuşabiliriz. Konuşabiliriz de bu bizim benim ofisime geliyor kahve içmeye. Bize Yermak. Tele ofisinizge. Son ne diyeyim mesela bu sene 21 senesi konuştunuz mu şimdi? 21 senesi yok o Rüstem. Ama Rüstem ben aytacaklarım hepsini ona aytar. O mutlaka onunla ayrı görüşmeye de pek ihtiyaç yok. Hem de bu görüşmenin bu menfi tarafları da var çünkü. Böyle gerginlik olduğu zaman bu partiler arasında böyle görüşmeler pek Kızğançlık var mı iktidar tarafından siz muhalefet fırkasında olganınızın? Evet, büyük. Büyük. Nasıl yansıtalar bu kızğançlığı? Yani Açıktan açık aytıyorlar. Mesela? Mesela ana siz o partiden, fraksiyadan ayrılıp mutlaka slogan arada kirmek değil. Ayrı bir grup yapsanız, Kırım grubu hem size de hem bize de iyi olurdu böyle şekilde. Ne iyiliği olur? Mesela ayrılsanız ne olacak? Muhtar Cumhuriyet olacak mı? Yoksa ne olacak? O zaman biz teklif ettiğimiz kanunlara daha sıcak bakacaklar. İşte bunu açık aytıyorlar. Bir kere bu ultimatum şeklinde yapılan mı yoksa teklif gibi mi? Teklif şeklinde. Teklif şeklinde ama bir kere bunu Yermak seslendirdi. Çubarov Rifat da var idi. Böyle yapsanız daha iyi olurdu. Rifat dedi biz 2010 senesi Yanukovych iktidara geldiği zaman aynı şeyi söylegen idi. А Mustafa тогда его послал куда-то dedi. Şimdi aynı durumu var. Sen de şimdi galiba bu adam bir yerge pasıvat edecek manada söyledi. O vakti o tekliflerini kim yapaydı? Yanukovych o zaman yoksa Yanukovych kim yapaydı mı? Özü. Biz o seçimler bittikten sonra Cumhurbaşkanı olduktan sonra birkaç günden sonra biz onun böyle resmen konuştuk. Yanında evet Levochkin de vardı. Ben ona 45 dakika daha ziyade galiba bizim sorunlarımızın, problemlerimizin söyledim. O dinledi. Toprak meselesi, bu kanunlar, şeyler meselesi, o zaman Zakon o Восстановления Правды Партировны vardı. Buna destek veriniz bu şekilde söyledim. O dedi hep şeyler kolay çözülecek. Ama benim de size bir şartım var. Nasıl şart? Sizler benim komandamda olmanız lazım. Nasıl komanda? Ya, demek biz o olduğumuz fraksiyadan çıkacağımız, regionlara gireceğimiz ve Kırım'daki bizim milletvekillerimiz de aynı şeyi yapacaklar. Ne dedim bakın biz bu geçen sayılarda siz için oy vermedik. Ama siz çoğunlukla kazandınız, Cumhurbaşkanı oldunuz, onun için sizden işbirlik yapacağız. Birinciden evet Kırım meselesinde. Ama biz komandanın çalışan adam değiliz. Bize komandaya kurultay verin. Sizin stratejiniz Евроазиатский bir şey. Bizim stratejimiz Евроатлантическая integrasyon. Yani yollar farklı. Ben şimdi dedim böyle öz başıma böyle karar verip de sizin fraksiyonunuz'a geçecek olsam bizim vatandaşlar bunu anlamazlar.
Onun için öyle olacak şey değil dedi. Dedim ona. Aralar bozuldu o vakit. Bozuldu. O Yanukovych'in hiç unutmam aytkan şeyleri. O dedi ki ya dedi sizin de muhalefetiniz var ya. Sizinle anlaşıp olamazsak demek sizin muhalefetle anlaşmak zor. Ya dedim işte Sayın Cumhurbaşkanı sizin nasıl isterseniz öyle yapasınız. Bizde elbette dedim muhalefet var. Muhalefet olmasaydı dedim biz o zaman yaratırdık. Çünkü muhalefet olmasa bir canlılık olmuyor. Zastoy diye şey olay. Ama dedim siz muhalefet dediniz ve Kırım Tatar Milli Meclisi arasında bir fark var. Kırım Tatar Milli Meclisi'ni halk saylay. Ama o muhalefet dediğiniz kendileri özlerini seçilir. Onun için dedim sizin işiniz nasıl olsa öyle. Neticede ya yaxşı dedim ben 1. Mayıs'a dedim. Kaçıncı? 3. Mayıs'a geleceğim dedi Kırım'a. Biz dedi bu bütün planaları yürüyerek, hepsilerin bakarak o meselelerin çözmeye tırışarak. Yaxşı. Geldi Kırım'a. Kunitsin o zaman Cumhurbaşkanı temsilcisiydi. Geldi ona dedi 3. Mayıs'ta görüşme olacak Cumhurbaşkanı'nın в таком формате. Bakalım anda Kırım Tatar Milli Meclisi'nden 7-8 adam var. Kalganları milli firkalar. Farklı gruplardan idi. Yarısı da uydurulgan, yani tabanı olmayan gruplardan. Ben dedim bu nasıl şey bu kim bu? Evet dedim Cumhurbaşkanı vakti olsa kimler istese görüşebilir ama bir nizam var. Cumhurbaşkanı geldiği zaman o da 99 senesi alınan Kuşma kararıydı. O Совете представителей Крымско-Татарского народа. Совет представителей de yalnız Kırım Tatar Milli Meclis azaları kırıyor. Biz dedim yalnız böyle formatla görüşebiliriz. Başka şekilde yok. Kunitsin dedi ya o Cumhurbaşkanı ya o öyle istedi. Dedim o istese istesin. Bizim kaydelerimiz başka. Onun için o görüşme olmadı. O başta onların usullerine göre bütün oradaki Kırım ministerlerinin, nelerinin, o bu Raysovet'in başkanlarının ve orada bizde de olacak edik. Ondan sonra ayrı görüşme olacak edik. O konuşmasında da bu bizim ayrı görüşmemiz olacağın göze alıp durayken de konuşmasında da böyleyken. Вот как мы там договорились Mustafa Cemil. Mustafa Cemil salonda yok. İşte o zamandan sonra aralar daha ziyade gerginleşti. Açıktan açık bizge düşmanlık yapmaya başladı. Şimdi Kuçma zamanından beri Türkiye ziyareti olsa ya da Türkiye'den Cumhuriyet başlanzır kelgen vaxta meclis azası ve ayrıca sizin iştirakınız vaxt adet gibi olğan edi endi. Buna şimdi Zelenski barıp geldi Ankara'ya. Siz yok ediniz. Bu birinci kere galiba öyle şey doğru mu? Heyette olmağınız. Poroshenko bazı zaman mensizlik diyedi. Bunda bir şey yok. Hem de şimdi oraya Rüstem vardı. Şimdi burada ben bu sefer anda kırsetmeyen sebebi başka sebebi de var biraz. Çünkü son kere 16. Ekim, 16. Oktyabr geçen sene vardığımız zaman anda esas meselelerden birisi bu konut meselesiydi. Konut meselesinde işte o Zelenski'nin teklifi 500 konut dedi Herson'da kurulacak. Bizim de 14. seneden beri gerçekten de böyle planımız var idi. Çünkü orada Kırım Tatar asker birliği kurmak niyetimiz var idi. Ve o askerlerin korantaları orada yaşamak için batalyon olacak olsa en azından 900 demek gerek edi. O niyetle aytkan edik biz o Herson'da. Ama şimdi o çevirdi dedi 500 konut anda kurulacak. Ben de dedim bakınız konutlar nerede Kırım Tatarlar yaşay onda kurulması gerek. Herson'da evet onda Herson bölgesinde bir 7-8 bin Kırım Tatarı var ama o işgalden sonra mecburi olarak vatanlarını terk edip onda gelen insanlar değil. Eskiden yaşayanlar. Eskiden yaşayanlar ama zamanında Kırım'a gelip olamayanlar bazı sebeplerden dolayı. Bu 60. 70. yılların adamları. Evet. Onun için dedim ama esas olarak Kırım Tatarları en çok Kiev'de yaşıyorlar. 10 bine yakın
daha doğrusu 9500 kaç. Bu rakamlar da kaydan peyda oldu? Rakamlar kaydan doku? Bunu tam böyle adam adamına göre değil de biz mesela bütün göçmenlerin sayısı, işgalden sonra göçmenlerin sayısını alamız bundan. Ondan aşağı yukarı yarısı Kırım Tatarları olsa böyle çıkaramız. Anlaşıldı. Ama bu sonki ziyaretten sonra, Türkiye ziyaretinden sonra Herson'dan başka 200 daire mi Nikolay'da o tartışmalarda böyle son rakam ortaya çıktı. Daha doğrusu o ziyaretten evvel Yermak geldi benim ofisime. Orada ben, Rüstem, daha bir kimse kaya etrafında yarın olacak ziyaretin planlarını konuştuk ve konut meselesi. Tartıştık. Ya dedi o anlaşmada 3. Şubat 20. senesi Zelenski ve Erdoğan görüşmeli zaman böyle söylenilgeniydi. 500 konut Herson'da. Ya dedim Erdoğan'a farkı yok. Nerede istesek orada kuracak. Ama biz eğer de gerçekten de Kırım Tatarları için yapacak olsamız böyle olması gerek. Ama onların o Herson iktidarından sonra Nikolay iktidarının bazı kendi münasebetleri var galiba da. Burada yine de bu PR meselesi. Ana onda ev kurulacak, onlar anahtar teslim edecekler, böylelikle otoriteti şekil edecekler. Ama bize gerek şey değil o. Neticede Yermak'ın tekrar, tamam 200 Herson'da olsun, 200 Nikolay'da toprak var iken hem de Yakşehir'de. 100'ü olsun Kiev'de. Son geldik İstanbul'a, bu toplantı esnasında bu formüle aitıldı. Ben çok buna karşı konuştum. Ondan sonra Erdoğan'ın danışmanı Mustafa Bey ben seni o kadar kızgın görmeyelim. Az kaldı Zelenski'nin kötekleşecek edin. Köteki evet yetişmez dedi ama gergin önemi şey oldu. Zelenski de ben de orada işte город sat yani şehir, bahçeli bir şehir. İşgalcilere göstereceğim nasıl Kırım, Ukrayna'nın ana topraklarında mecburi vatanlarını terk eden adam nasıl mesut, mutlu yaşayırlar. Ben de öyle diyeyim, bakınız. İşgal bittikten sonra Kırım Tatarların %99'u Kırım'a kaydedecekler. Başkaları, Ruslar, etnik Ruslar, Ukraynalılar belki %90'ı bunda kalacaktır. Ama Kırım Tatarları farklı. Onun için onda goretsat olmayacak. Fırsat olduğundan vatanlarına kaydedecekler. Vatanlarına kayıttıkları zaman bu insanlara dilemma olacak. Ne yapacaklar? Evet orada evleri var ise o evlerine kaydedecekler. Evleri yok ise bu evlerini ya satacaklar ya Kırım'dan değiştirecekler. Ama Herson'da kurulgan evin fiyatı bir, Kiev'de kurulgan fiyatı bambaşka. Şimdi biz o kadar insanlarımız Kiev'de olduğu zaman birinci olarak bu askerlerimiz, o askerlerin de sayısı yalnız Kiev'de yaşayan askerlerimizin ATO'dan, savaştan geçen insanlarımız sayısı 100'e yakın. Şimdi biz onlara diyeceğimiz gitkiz Herson'a. Bu nasıl mantıksız şey? Onun burada koruntası var. Balası mektebe katnayım. Bahçesi ne bir şey nasıl bir apayı bir yerde bekliyor çalışadır. Şimdi biz onu nasıl aytacağımız? Yok, özün dediğinde de ne yapacaksın Cumhurbaşkanı? Şimdi bu meseleden nokta koyuldu mu şimdi? Yok, nokta böyle oldu. Son anahtar verecek iken bu Zelenski söylediğine göre ev sahipleri biz dedim anahtar meselesi de olmaması gerek. Bu kurulacak bütün konutlar fond, mahsus fond kurduk. Kırım Varlık Fondu. O fona ait olacak. Ama işgal bittikten sonra biz bakacağımız o evlerde yaşayan insanların Kırım'da evi var mı yok mu? Var ise evine kaydedecek. Yok ise o evet ona müsaade verilecek ya satmaya ya da değiştirmeye. Demek ki bu evler, konutlar insanların mülkü olmayacak, vakıfta kalacaklar. İşgal bitinceye kadar. Ama işgal bittikten sonra ya adamın orada kocaman evi var ise
ortalıkta o kadar evsiz insanlar olduğu zaman neden sen o evlere pretenziyon olacak? Ama evet büyük çoğunluğu o yaşayan evler evet onların olacak. Nasıl olsa. Ama formal olarak böyle olması gerek. Sonra ikinciden siz eğer de bu bunda yaşayan insanlara deseniz bana sağında Herson'a ev ayırdık. Evet o sizin anahtarınızı alır. Ama ertesi günü satılığa çıkarır yine de bunda bir şeyler kıdırmaya başlayacak. Yani dediğimiz gorut sat anda olmayacak. Yok onun dediklerinde durdular. Son neticede Erdoğan böyle dedi. Benim fikrimce de dedi. Doğru olur da eğer de şahsi mülkiyet değil de fona verilse. O bir dedi. İkinciden bu konutlar dedi Kırım Tatarlar için kurulacak. Ve elbette dedi Kırım Tatarların ihtiyaçlarını birinciden hesaba almak gerek. Ama madem ki siz Cumhurbaşkanı olarak böyle formül teklif edersiniz, tamam dedi biz kabul ederiz bunu. Ama ben ilave olarak da 500 konut kuracağım. Ama bu 500 konut sadece Kırım Tatarlar söylediği gibi. Onda böyle de anlaşkan edik. Yani demek ki şimdilik nokta yok, virgül kaldı. Virgül kaldı. Sonra bu toplantı işte bu gergin böyle toplantı bittikten sonra Zelenski'nin adına yanlık geliyor. Dedim anlamadım dedim. Ne sebepten böyle siz ısrarlı olarak anda Herson'da olsun. Ama dedi ki ya Kiev'de toprak tapması pek zor. Gerçekte de zorluk var ama o kadarlıkta değil ya. Dedim bakız bu devlet dedim onlarca milyon dolar masraf edecek de bizge ev kurmak için. Tek bizden istedikleri toprak. Şimdi biz onlara toprağımız yok desek nasıl? Güleç bir şey olacak ya. Kayta Kiev'e dedim ben size o kadastro numarlarında olan böyle toprak parçalarını gösteririm dedim. Var o toprak. Tamam dedi kaytarıp göstersin. Öyle de ondan sonra görüşme olmadı ama bu sonki ziyaretin arifesinde neye vardık? Kılıçko'yla konuştuk. Planlarımızı söyledik. Dedik böyle biz o birinci etap böyle olacak. Formül böyle. Ama ikinci etapta 500 konut. Bizge dedim Kiev'de toprak gerek. Ya dedim bu toprak için sizge rüşvet teklif edemem. 500 konuttan %10'u size verilecek. Siz kime isteseniz, o cebet sıranız, очередleriniz büyüktür. 50 konut sizge hediye olarak olacak. Ona birçok Кергінлік тоқтатылмасына вақыт келді. Америка Бірлескен Devletleri'nin президенті Джо Байден Русияге нисбетен яңы санкциялар кірсетілген соң өз миллетіне мұражатта болынды. Бияс сарайының етекчісі Москва Америка сайлауларына қарышқаны ве кибер ұжымлер япқаны аққында айтты. Ешғал етілген Қырым әскерилештірілгені ве Украина etrafında Rusya ordusu арттырылғаны себебінден раhatсызлығын білдірді. Президент Байден қайдеткеніне көре Вашингтон, Москва арасында диалог olmasının taraftarı. Ләкин Америка менфаатлары яда Американың иттифақдашларына нисбетен тәжавузға жауап olacak dedi. I affirmed U.S. support for the sovereignty and territorial integrity of Ukraine. Я наголошую на підтримці суверенітету і територіальної цілісності України. Я наполегливо закликаю утриматися від агресії. Час для деескалації настав зараз. Шлях вперед – це дипломатичний процес. Ми хочемо конструктивно рухатися цим шляхом. І я хочу сказати, що в інтересах США співпрацювати з Росією. Ми будемо це продовжувати, але якщо Росія намагатиметься нашкодити інтересам США, то матиме відповідь. Ми завжди будемо захищати свою країну, наш народ та наших союзників. Our people and our allies.
Rusия тежавузы артқанындан себеп Америка Бірлескен Devletlerinde fevkalade vaziyet ilan etildi. Buna beraber memleketten 10 Rusия diplomаты sürgün etildi. Ular arasında Rusия maxsus hizmetçileri de var. Qrim işgaline, Amerikada keçirilgen saylovlarga qarshi ve kiber hujumga alaqasi olganlarga qarshi sanksiyalar kirsetildi. Saylovlarga qarshıwının teşkilatçısı olarak Rusия tış istihbaratı adlandırıldı. İyunun 14'ünden Amerika şirketleri Rusия obligatsiyalarını satın alıp olamayacak. Böyle şekilde Amerika Rusия devlet borcuna tesir etip olacak. Minsk anlaşmaları adım-adım becerilmesi aprelinin 19'ında muzakere edilecek. Bunu Ukrayna prezidenti Volodymyr Zelenskiy, Parij'de Frankistan prezidenti Emmanuel Macron ile konuşup Almanya kansleri Angela Merkel ile video bağ ile laf etken son haber etti. Sözde klasterlerinin Norman formatının devlet yolbaşçılarının meslihatçıları toplaşıvında muzakere edilecektir. Prezident cebide vaziyet kerginleşken hakkında tarif etti. Bunun beraber ateşkes rejimi riayet edilecegini umut etti. Hiçbir muzakereler Ukrainasız geçirilmemek gerek dedi. Ми наближаємось до наступного засідання Н4. Вважаю, що воно можливо. 19 числа цього місяця буде засідання радників Нормандської четвірки. Будуть обговорюватися низка питань. Перш за все будуть обговорюватися кластери. Це те, про що ми говорили декілька місяців тому, що будуть зроблені кластери зроблені французькою і німецькою стороною, зараз з доповненнями України. Ermeni bazarının işgalciler mahkemesi Kırım Tatar halkının liderine nisbeten kanunsuz silah saklaması madde boyunca başlatılgan davаны toxtatmağa razı olmadı. Böyle talapnen advokat Nikolay Polozov çıkışta bulundu. Onun sözlerine göre davаны alıp bargan taqiqatçı ekspertiza neticelerini falsifikasiya yapkan. Taqiqatçı bildirgenine göre ekspertiza xulasasında tüfek için kurşunlar kullanуға yasak etilgen dep qaydetili. Lakin ekspertizada bu haqda söz içte ketmey. Bunun beraber işgalciler Mustafa Cemilevni 2014 senesi mayısının 3'inde Xerson vilayetinden Kırımga keçmege intilov yapqаны vaqt Rusiya devlet sınırını bozdu dep qabatlaylar. В ходе сегодняшнего судебного заседания защита после исследования судом экспертизы оружия и экспертизы патронов, выполненных с переводом на русский язык, ходатайствовала о прекращении уголовного дела в отношении Мустафы Джемилева за отсутствием состава преступления в связи с тем, что следователь фактически сфальсифицировал в обвинительном заключении сведения, сославшись на эти экспертизы. Однако в удовлетворении этого ходатайства суд отказал, сославшись на формальные основания. ФСБ басқысы алтында имзаланған қабат тану фесиқасы işgalciler mahkemesinde izbat olarak tanıldı. Seyitli rayonunun işgalciler mahkemesinde cemaat jurnalisti Ayder Kadyrovға nisbeten çakmağanlıq davası bakılması devam etti. Qabat тану fesiqası qabatlayıcı tarafından yazılı izbat olarak kaydetilgen. Advokat Lile Gemijinin sözlerine göre işgalciler mahkemesi bu fesiqa nasıl şaraitlerde imzalanğanını kozogini bile almagan. Сторона защиты заявила ходатайство о признании недопустимым явки с повинной, которая была написана моим подзащитным после многочасового удержания в ФСБ, после того, как на него оказывалось психологическое давление, после того, как на протяжении длительного времени он находился без пищи, будучи диабетиком, что негативно сказалось на его здоровье. Тем не менее, суд не учел те обстоятельства, что явка с повинной была написана в отсутствие адвоката, что моему подзащитному не разъяснялись права, обязанности, не разъяснялось право не свидетельствовать против себя. И данная явка была отобрана под принуждением. Невбетеки mahkeme toplaşıvında aprelinin 26'sında iki tarafının münakaşası başlanmalı. Ondan son mabustan sonki sözü ve hukum çıkarılabilir. Geçenler aynı çakmağanlıq davası boyunca Enver Topçu qabatlı olarak tanıldı. Ona İçki rayon mahkemesi 100.000 ruble para cezasını belgiledi. Geçken sene avgustun 31'inde işgalciler, seyitler, İçki rayonları ve Sudaqta 4 Kırım Tatarının evinde tintuvler geçirdi. Hepsini İdil sıralarına koşulgan nasıldır Umidjon Dadajanov ile mektupleşken hakkında Rusiya hukuk korucu organlarına haber etmegeninde qabatlaylar.
300 саатлық түзету ишлер Ақиярның Ишгалжилер Махкемесі ялан шаатлық бергенінде қабатланған Руслан Бекировның үкіміні деңіштірмеді. Имайджи тарафы берген шикайет кері қайтарылған. Ишгалжилер Бекировны кечкен сене язда яқалап терроризмде қабатланып. 17 елға махкүм етілген Энвер Сейт Османовның давасы бақылғаны вақыт ялан шаатлық берді деп қабатлады. Ойсе Сейт Османовның давасыны баққан Русияның Женеберби Махкемесінде тақиқат девамында Сейт Османовға қаршы шаатлықны басқа алтында бермеге мejbur olғанын білдірген еді. Но я напомню, что Руслана преследуют только из-за того, что он отказался оговаривать политзаключенных, в том числе Сейт Османова, а когда у него под принуждением выбили показания, да, выбили подписи под показаниями, он не испугался и заявил об этом военно-следственный комитет и публично заявил о преступлениях, которые были совершены в отношении Руслана. На сегодняшний день я намерен после получения решения направить уже кассационную жалобу на данный приговор. И в дальнейшем у нас еще параллельно идет тяжба по поводу привлечения к уголовной ответственности сотрудников ФСБ, которые вот выбивали показания у Руслана. Ишгалжилер Майорская жибарында Украина арбелері позицияларына 82 калибрлы майынлар үле ұжым етті. Айны позициялар үстінде Ишгалжилерінің пилотсыз ұчыжы әлеті қайды етілген. Жебенің дегер қысмында дұшман күчлері чешет калибрлы граната атыжы системаларындан вейесақ етілген ПОМ-2 майынларын атқан. Украина аскерлері арасында ғайыплар жоқ. Истихбаратның малыматына көре, Русия тешвиқатшылары Ишгал етілген территорияларда Украина женг башлатыжақ деп сақты видео левхалар тарқата екен. Для зйомок фейкових репортажів імітують ремонт бомбосховищ медичних закладів. Також посилюють режим охорони адміністративних будівель та об'єктів зберігання продовольчих резервів. При цьому фінансові затрати на проведення робіт в окремих випадках завищують у десятки разів під приводом нібито екстреної підготовки до введення режиму воєнного стану. Водночас серед місцевого населення поширюються чутки, що необхідно самостійно робити запаси води, продуктів харчування, ліків і пального. Ишгал етілген Ялтаның деңіз лиманына круиз лайнерлері еріне арби кемелер кіре. Ялта ялысында Қараденас флотынан ракета ташыйжы Вышный Волочок катері тоқтады. О калибр ракеталары ве байрам байрачықларынан донатылған. Ишгалшілер бөле шекілде 1944 сенесі апрелінің 16-сында Ялта фашистлерден азат етілуіні қайдетмеге істегенлер. Волочок 1,5 километр месафеде олған нишанларына йоқ етмек үшін 8 қанатлы Оникс ве калибр ракеталарына табылы. Бұ катер Ақ-Денізде НАТО гемілеріне незарет етмекте. Ерлі сакинлер үшін өсе гемі үстінде атты экскурсиялар кечірділер. Кечкен күн девамында Украина бойынша 17.479 инсанда COVID-19 хасталығы белгіленді. 12.000 инсан түзелген. 438 инсан есе хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Яңы хасталарының ең чоқ сайысы Харьков, Одесса, Днепропетровск, Львов вилаятлері ве Киев шерінде қайдетілді. Украина есе Америкада ішлеп шығарылған Pfizer вакцинасының ilk партиясын алды. 17.000 ашлама дозасыны қартлар еві қартлары веянда чалышқан хадимлер. Сонра құртарыжы ве сыңыржыларға япажақлар. Сағлық Назер Максим Степанов қайдеткенне көре дүнияда вакцина ішлеп шығарып етіштірмейлер. Наступні партії 10 мільйонів доз вакцин Pfizer за прямими поставками очікуємо починаючи з травня-червня. Загалом у нас за поставками від різних виробників законтрактовано 32 мільйона доз вакцин. І ми продовжуємо контрактувати далі. Лише в цьому півріччі за проплаченими контрактами без рахування ініціативи COVAX ми вже мали отримати 3,9 мільйонів доз вакцин. Але контракти і поставки зриваються по всьому світу. Ишгал етілген Қырымда есе сонке 2 апта девамында коронавирусқа ұғыраған инсанларының сайысы 2 кереге артқан. Кечкен күн девамында 123 инсанда COVID-19 хасталығы белгіленген. 5 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Ләкин ишгалжелер мемурлары карантин сыңырлануларына сертлештірмеге ашықмай. Аксиньянда майыс айында бір чоқ турист кележек деп умут етелер. Ал уштада туристер кележек деп ерлі сакинлерге су берілуіні сыңырладылар. Русиядан келген ратланычылар сусыз қалмасын деп қайғыралар.